ปอลอชแนล กับเกม Horizon Forbidden West ค่ะ เยี่ยมไปเลย คุณพี่มารีพอสวัสดีครับ ดีครับดีครับ สวัสดีค่ะ เอาละเราเห็นคริสตัลแบกที่น่าสงสารอยู่ตัวหนึ่ง ไฟ จงเกี่ยวกาดจงดุ นิ่ง ร้า ไว้เลย ย นิ่งไว้ ไอ้มึงนี่นะ ปล่อยมันสู้กันเองเลยแล้วกันแม่งเลย กระจาย ซ่อมก่อน เราจะสร้างชื่อนายว่าบ๊อบเพราะบิลลี่เป็นกรดแอนบ๊อบเป็นไฟ อย่างนี้นี่เอง บ๊อบ โคตรแบบ คือมันวิ่งผ่านหน้าได้แบบแม่งเงยเขามีอยู่แค่นี้เหรอ บ๊อบมึงขวิดอะไรนะบ๊อบ คนเกี่ยวกาด บ๊อบ คนเกี่ยวกาดไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยเลย ลูกพี่บ๊อบกู เอาละ What's this place? ส่วนพ่อค้าแม่ค้าอยู่นี่ Guess ก็ I'll have คือ to พ่อ come ค้า back แม่ here. ค้าย้ายมาประตูตรงนี้เลย ดีว่ะ เครื่องยิงหอกไฟลุก ออกไฟลุก คือปลาได้ธรรมดากับแบบไฟลุก ไอ้บ๊อบมาได้ตัวใหม่มาแล้วมันชื่ออะไรนะคราวนี้บ๊อบ มันชื่อบ๊อบ ดิสเทนแบ็กไฟชื่อบ๊อบแต่ถ้าเป็นตัวกรดชื่อบิลลี่ โคตรแย่เอาไปดูเควสหลักเลยแล้วกัน ติดโน่นติดนี่จังเลยวะ สายตากูก็ไม่ได้แย่ Hit our path. นางเป็นพวกเราให้นางผ่านไป Chief Acaro and Marshal Catallo await you within. เป็นคนนอกแล้วไงวะ พวกมึงต้องเคารพกู คนนอกที่ตบหน้าพวกมึงได้นะ Outlander, อ๋อเลือด the หลอด chief ไอ้ awaits you in นี่ the ยาเราเหลือ arena. 0เหรอ Past the throne. ผลเล็กก็ยังใช้ไม่หมด หลังบัลลังก์ได้งั้นกูโซนแถวนี้ก่อน นี่ให้สแกน แกไปแล้วไงโซนนั้นน่ะ It's another part of the ruins. Turned into a fighting ring. ตั้งแต่ไปเป็นผู้โมหมองในเอลลอยกูมักจะทำท่าแปลก พร้อมหรือยัง Let's get this over with. ให้มันจบ ๆเขียนดิสโอเวอร์ You'll find Decca at the north barricade with the rest of our defenders. Strike true as the 10. I'll see you when this is done. เหมือนพวกมึงโดนหลอก คือแก๊งเดอะเทนเขาเป็นทหารเป็นอะไรพวกนี้มาไงถูกปะ Take it. ใช่ มีชุดเกราะอยู่ในหีบนั่น เอาไปเลย มันน่าจะมีประโยชน์กับเจ้า ขอบคุณ ใช้คำว่าน่าจะใจคอกูไม่ดีเลย Good. May it keep you safe. น้องมันจะช่วยให้เจ้าปลอดภัย ถ้าสแตทไม่ดีนะ คุณพลเพนนะ อาวุธหนักฉีกกระชากรอบเลนส์11-9 โอ้โหพี่อะไรให้กูใส่เนี่ยโอ้โห คุณได้บอกว่ากลับไปเล่นภาคแรกที่แบบว่าจับกลทั้งหลายนี่รักสงบมาก แค่ตะโกนยังไล่ได้เลย มาดูภาคนี้ดีชิปเลย คำนี้มันจะเดือดเขาก็บอกอยู่ภาคนี้เขาจะเดือด ใช่ What an honor. Easterner. Didn't think the Sky Commander himself would be joining us today. If there's a chance my challengers will be facing Regala, it is only right their commander join in their fate. Or maybe you need to save face after what happened at the bulwark. Careful now. Sometimes sharp wits bring out sharp spears.
I'd save my spear for Regala's troops if I were you. คมกริบกริ ค บ มไหมละมึง คมกริบกริบคมกริบกริบ In a straight fight, we'd win. But it's fear of Regala's machines. Walk in the light of the visions. ต้องวนอีกฝั่งเหรอ ต้องวนอีกวนดูหน่อยดีกว่า มัน แล้ว น่า อันนั้นปีนได้ปะ อ่ะ แค่ซนอะแค่สแกนตรงโน้นก่อนไปอีกฝั่งโน้นนั่นน่ะเมื่อกี้ตรงที่ไปยืนริมสุดอะที่เป็นซี่ปีนไม่ได้ อากาบาตเต็มอะปีนไม่ได้ ถ้าเป็นเก่งพวกมึงยังโอเวอร์ไลท์ไม่ได้เลย ยังเจอบ๊อบของปูแล้วจะร้อง พวกหอกของเรานะสู้เลยกันล่าได้ไม่เชื่อ The marshal shall stand again. กูต่อให้มึงรับแบบ I've got some รับ shards หอกแบ riding บ on this. คมๆเลย Good day. อ่ะ Brings back memories of your own guru, doesn't it? ไม่ได้นำด้วยความหลังกันสองคน Wings holding up? No lowlander is going to Earth. This will be a heavy day in Let honor. Regala face No our one new must stand marshal. ก็คือ firm ให้ตรง against ไป the เรื่อยๆสินะ ก็คือไม่มีของเผ่าอื่นนึกว่าของเผ่าอื่นจะมาตั้งวงกันรอบๆ แย่ว่ะ My strength is yours. ไปนายมีทางนี้ล่ะ ทางนี้คืออะไรเหรอ แล้วก็ย้อนกลับไป โอ้ มีทางออกตรงนี้ป่ะ ก็คือเป็นด้านบนตรงนี้ If a soldier wants to prove themselves, they should do it. เคก็วิ่งออกไปเลยก็ได้ Okay. Hikaru's defenders should be able to get this trench. คุณจะบอกว่าคมบาดใจไหมล่ะ And look, we are not alone in this fight. โอ้โห ไปไหนอะเอกก้าไม่ได้อยู่ทางนั้นหรอ ไปเช็คของ กลัวเดินสะดุดจริงๆให้ตายเอกก้าอยู่ข้างบน United under one leader. ในบันไดอยู่นี่ Focus on the machines. Take them down. And Regala's forces become no different from our own. Yes, Chaplain. Watch each other's ไล่โค้ด backs. Dismissed. ระวังหลังให้กันด้วย Our soldiers are ready. นะ They will defend the cool route from below. But from above, Not bad. Where did you get it? one of our squads ripped it off a fallen machine. The honor is yours. Regala may have her tricks, but you will show her our teeth. ไปเมื่อกี้เราเห็นหลุม Dana! The cool route is upon us! Our struggle demands new blood! New leaders! เสียงเหมือนใส่ไมค์ไว้อะ Release the quarry! Challengers, approach! Challenger approach All who take down a machine shall be named Marshal. Remember the 10. Strike from the air as they did and seize your glory. ว้าว Our
รอยบอกกูคนเดียวก็ได้นะ ไอ้ยาเอาจริงนะถ้าเป็นเราจะเล่นตัวใหญ่ไอตัวเล็กพวกนั้นน่ะเก่ง เนี่ยตามที่คาดเลยพอคุณรูทเริ่มปุ๊บเลกาล่ามาคุณวันนี้บอกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Hold them back! Defend the Kurut!ด้านข้างมีปืนให้กู2 กระบอกเหรอ ก็ไม่นี่อ๋อมีอีกนี่วะยิงเข้าไปเป็นอะไรนะจากคนตัวใหญ่กำลังมาตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ไหนวะอ๋อเดินเข้ามาในสนามฮะเพิ่ง Enter the Battlefield เรียบร้อยคุณโรสวัสดีครับ นี่ครับผม คุณไอ้บอสแบบว้าวเอรอยเป็นยอดแม่ทัพในตำนานแล้วล่ะ There. What is that? I don't know. Hold the defenses! Go! สิงปลาไซส์นี้มันอยากจะฝึกเข้าไปเดคาโลยังเหวออ่ะนี่แผนมุดดินเข้าอย่างนี้ต้องช่วยแล้วล่ะเอกล่าแม่งทำเป็นไม่สนใจเอรอยด้วยนะ โอ้โหมึงนี่เอง
พ้กด ก็เดี๋ยวดูว่ามันแพ้อะไร Get to the weapon! If I can draw that thing close, open fire! ก้อนหิน That's right, over here, you big worm! กูไม่ใช่หนอน แพ้ไฟแพ้น้ำแข็ง Ballista. ไม่โดนอะไรเลย ขอบคุณนะ โดนเต็มๆเลยเรียกว่ามันเอาตัวบูลลี่มาว่ะเบอร์บอกบูลลี่ว่ะบูลลี่อะไรเนี่ยแต่คำพูดร้อยมันบูลลี่จริงเกียร์ฮิตบ็อกอันนี้คือมองไม่เห็นอุ้ยเข้าทุกเม็ดเต็มไม่ไข่ไข่เป็นแมวเลยแม่งเลย ก็คือที่ตายเพราะว่าไอ้ที่ไถอะทับหัวตายนะจู่ๆก็ได้ทางขึ้นว่ะ I hate those things. Regala went after Hikaro. You could อ๋อ tell. นี่คือสลิทเทอร์แฟน ให้ดูเด็กเก็บพืชหรืออะไรได้มากขึ้นอ่ะเก็บทีเดียวได้มา2ได้มา3เรียบร้อยฮะไปปึ๊บกระดึ๊บโอ้โหดูไม่รู้แล้วอันไหนคนไหนพวกเราอ้าวกูต้องเลือกช่วยใครก่อนหรอไม่ได้นะกูต้องช่วยทั้งคู่เกือบไปแล้วไปยิงล่ะยิงสิยิงตามมันสิ This isn't finished. I'll be back with everything I have.
and all who stand with Hikaru will be run red. รอบ2แล้วนะรอบแรกก็เฟลรอบนี้ก็เฟล At attention. You fought well. Proved yourself against enemies both metal and flesh. I name you all Marshal. Your first order is to secure the arena from any remaining rebels. Go. ได้รับการแต่งตั้งด่วน I failed. I should have finished Regala. But now she'll be back with more machines. Stronger than ever. I'll do what I can to help. No, you've done enough. Far more than our bargain called for. When we first met, you spoke of your true mission on which all depends. I wasn't certain if I believed you then. But I believe in you now. So leave me. And get to your task. What will you do? Tend to the wounds. What you need is there. Take it. Your deeds today will be remembered like those of the 10. เอาละ รู้เลยว่าทำไมแบบอะไรนะฟาชาแม่งถึงไม่ค่อยอยากกลับเมือง เขาดูแลแบบ ต้องหาทางกลับมาช่วยแล้วจริงๆนั่นแหละ ขอบคุณที่ตอนที่สำหรับการไลฟ์ด้วยค่ะ ครับ ขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยค่ะ Either's below. นึกว่ามันจะเป็นคนที่โหดอยู่ไรแต่จริงๆไม่แม่งคือ แม่งเป็นคนดี แม่งเป็นคนดีมีอาร คน ยะ ดีมาก There. That console. Come on, Aether. Time to go home. Yes. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring ether subordinate function to original code. Got it. Now to get this back to Gaia. The visions in the world have changed. The words that were changed. อะไรวะเนี่ยเพอร์กินจากเทเรนกูดแมนความเสียหายของข้อมูลรุนแรงถึงสตีฟเพอร์กินหัวข้ออะไรวะเนี่ยเพอร์กินข้อมูลเสียหายอย่ามาทำอะไรบ้าๆโดยที่ไม่บอกฉันนี่พวกเรามีปัญหาพลังงานไปทั่วพื้นที่รวมถึงพื้นที่ในอาคารหลักตอน20:31 นาทีตอนที่ผู้อำนวยการอะไรนะคาร์โดลี่ออกไปข้างนอกตอนกลางคืนแล้วโฮโลของโกลเมลเทนก็สว่างขึ้นจากที่มืดๆตอนที่เธอเดินผ่านแล้วมันทำให้เธอตกใจแทบบ้าเธออารมณ์เสียมากเลยนะพวกนายพยายามทำอะไรอยู่ให้พวกเราข้อมูลเสียหาย ๆ ตกใจสินะ เป็นกูก็ตกใจ มึงแกล้งเขาสินะ All divisions are changed. And this one just โอ้ยนิมิตเพิ่งมาถึงอะไรกูเนี่ยลงมาโซนข้างล่างก็คือจริงๆข้างล่างแม่งแบบ ก็คือห้องเซิร์ฟเวอร์แหละ ใช่แต่พ แต่ วก มัน นี้ กลายเป็นถ้ำเป็นอะไรกันละ ใช่แล้วพวกนี้มาจุดไฟมาอะไรตรงนี้หมดนะเดี๋ยวลอยมาคุยกันหน่อย อย่าพึ่ง ไม่อยากคุย คือขึ้นไปข้างบนนี้สิ ข นะ อบคุณสำหรับการไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ใช่แหละขึ้นทางเมื่อกี้แล้วตอนนี้ที่เราสแกนไปแล้ว นี่แสดงว่าข้างในนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวลอยมีเรื่องจะคุยไม่อยากคุยหยุดเรียกกูนี่สินะนิมิตที่อ๋อเนี่ย นิมิตใหม่ Please, Aloy. Come here. แต่จ๊ะ The visions throughout the grove are different now. And this one ดูหน้าไอ้ลอยดิ just appeared. Is this your doing? Visions have changed. That's the one that inspired Chief Hikaru. More testimony of the old ones. ขอบคุณนะโคทาโร่เหมือนมีมึงที่กูคุยอยู่รู้เรื่องกับคนเดียว Hear now the words that reunited a people. Following the tragic events of the war, Aunt Faraday, the chief architect of the reconciliation effort,
addressed a nation in need of hope. If we look into the future, the lens of the recent past, our fears loom. Wars waged against machines, scarcity of food and water, storms that drive us from our homes. But true courage means facing those fears with conviction instead of cynicism. Leading the peacekeeping effort with these brave men and women, these marshals of the new Southwest, has strengthened my conviction that when we are united, we can overcome any threat. Join me. Join us in that conviction as we strive for a nation and a world without want or war. Reporting for duty, Commander. I'm coming with you. But Hikaru needs you. Because of you, he has new marshals. And a rallying cry the clans cannot ignore. So I will stand with you on your mission. Give whatever is left of my life. เหมือนเราเป็นตัวกระตุ้นให้มันแบบ It is what มึ I งกินข่าว choose. ได้ไหม How can I say no to that? อ่ะแจกไหม So, there's someone who wants to join us. I need you to meet him in the foothills and guide him the rest of the way. ส่งไปเจออารยธรรม Go to the mountains, west of Plainsong. A friend of mine will meet you on the ascent. แจกก่อนไหม I'll join you when I can. อ๋ออยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนให้เพื่อนไปแล้ว A friend of yours. Should be interesting. All right. I need to get Ether back to Gaia. Seems like capturing it did something to the other holograms, too. Might be worth checking out. Yeah. My squad's heading. Join JTF-10 for a covert operation. คือทุกอย่างแม่งชัดเลยอ่ะ What it must have been like to fly into battle. เมื่อกี้ก็มันชัดนะ Whether at home or abroad, JTF-10 protected assets critical to the insurrection. Deep in the jungle, concealed by mud and darkness, they laid their traps for their enemies. คุณเนบอสบอกแต่ว่ามันโคตรทนเลยขนาดที่หินย้อยขึ้นขนาดนี้ยังทำงานได้ เซิร์ฟเวอร์แม่งเทปส์ Aloy. Out in the field or relaxing Word, at if base, you will. Joint Task Force 10 acted as one. Led by Colonel Edward de la Hoya, their bodies and weapons were always honed for battle. Meals, ink, bruises. Blood of the 10, Aloy. Regala denied. The truth of the visions revealed. I doubt you have enough skin to mark all your deeds. We'll just have to remember them then. Well, thanks to you, the chief still lives. And hope มึง remains. ยังงมงาย But that's not why I wanted to speak with you. คุณเนบอสอีเธอร์มันไปซ่อมข้อมูลเล่นเหรอ ไม่อีเธอร์แม่งไปรบกวนการในนี่ข้อมูลเขา Cavo. He was not counted among the dead, which means he must still be with Regala's remaining forces. อ้าว He was taken prisoner. No. โอ้โหงานหยาบส่งน้ำมา Joined them willingly. งานหยาบแล้วมึง Like ได้ many กล้า young soldiers who seek to mark their skin with โอ้ distinguished ย deeds. I must search for him. Convince him to come home.
Chief Hikaru cannot spare any soldiers for this task, so my blade is alone in this. ซึ่งถ้ามึงไปมึงก็ไม่ไหวหรอกเด็กก้า I know it is much to ask after all you've done for us. But Kavo is the last of my blood. What made Kavo join Regala's rebellion? For some, Regala represents a chance of vengeance against the Karja. During the Red Raids, it wasn't easy to turn the clans back at Barren Light. Many wanted to pursue the Karja all the way to Meridian. So when Regala attacked the embassy, they took it as a call to arms. Yes. But others, the young especially, care only about the glory they think they'll earn by hunting an age-old enemy. As for Kavo, it was probably a bit of both. And a youthful desire for a cause to get the blood burning. Nothing I said could stop him. ไอ้ห่าเอ้ยพ่อแม่ส่งไปเรียน If Kavo didn't listen to you when he joined the rebels, what makes you think he will now? Kavo was too young to fight during the Red Raids. War was a stranger to him. But he must have experienced the suffering it brings by now. He will listen. He must. I just have to find him before it's too late. เป็นหลานของไลฟ์โพส Yes. Before Chief Hikaru, the clans warred constantly with each other. Every skirmish claimed another clan. One by one, I buried my children. And then their children. I'm sorry. I tried to vent my grief on the battlefield, but I never found comfort there. Only in the wisdom of the visions. And even so, I still couldn't prevent Kavo from following the trail of blood. เราไม่ถนัดแบบออกไปบวกหรอก If Kavo joined Regala's rebellion of his own accord, will Hikaru let him back into the tribe? The chief knows the value of mercy and the toll of unending bloodshed. คำถามนี้จริงๆไม่ต้องถามเลยก็ได้นะเพราะว่าเฮคาโร่รับอยู่แล้ว แต่คนอื่นในเผ่าอ่ะ ใช่อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง Even with my support, it won't be easy. คือเหมือนพอมีคำถามปุ๊บเกมก็ตอบเรา I'll help you find your grandson, if I can. Where do we start? A while back, our scouts reported Kavo's squad left one of Regala. His squad never returned, but the scouts also spotted one of our own being held captive there. So we'll start at the outpost. If we free the prisoner... Shall we head out? I have some other things to take care of first. I'll wait for you on the hill crest southeast of the grove. Until then. You up for a day of strike later? Okay. รับเควสก่อน Champion, I fear we must lean on your strength and generosity again. Just tell it to her straight, Ducka. The tribe needs the arena. She's our only hope to getting it open again. You need the arena? But the cool route's over. That's true, but we also use the arena to boost the tribe's morale. We use it for training. Need to boost the tribe's So morale. our soldiers can experience the glory of the kill in a controlled setting. ฝึกให้ทุกคนแบบเป็นขุนพลได้ว่างั้นเถอะ But Chief Hikaru won't let us reopen the arena until the ballista protecting the field is repaired. We need it in case a machine runs amok, and it was damaged during the cool route. The parts we need aren't easy. ก็คือให้กูไปหาของ เอาจริงๆนะชอบฟิลของเวลาเราเล่นเกมเล่นเกมประเภทนี้นะคือ NPC อ่ะมันจะรู้ว่าคือมันเป็นต้องบอกว่าในเผ่ามันก็เป็นประชากรหรอกป่ะแต่มันก็รู้ว่าไอ้ตรงนี้พังนะไอ้ตรงนี้เสียนะคือต้องแก้ตรงนั้นก่อนแก้ตรงนี้ก่อนถึงจะใช้นี่ได้ด้วยเหตุผลอะไรไม่ใช่แค่แบบหัวหน้าสั่งมากูก็ไปทำ Not just from the arena, but also from medals won at hunting grounds. You'll be able to trade them for some of the tribe's very best gear. To fix the ballista, we'll need a sinew from a rollerback, along with some bristleback tusks. Both kinds of machines have been spotted near a campfire to the southeast. When you're done, bring the parts to me at the maw of the arena, on the northeast side of the grove. Okay, I'll see what I can do. One more thing. If you're going back into the wilds, I have another duty tied to our soldiers' morale. A regrettable one. Every Tanakh soldier carries a tag carved with their squad symbol. Rather than forwarding the tags of the soldiers they kill,
You might find such tags at any enemy outpost. If you do, bring them to me. I'll make sure they're returned to the soldier squad. ก็ไม่ใช่ว่าเราระเบิดแคมป์แล้วเราเก็บมาตลอดหรอ เราเก็บมาตลอดแต่เราไม่รู้ไง And there are bounties involved, if that matters to you. แต่ว่ากูซนมากไปสินะนี่ไง I don't have anything to pay you with here. Bring them to me at the maw of the arena when you can. ตรงนี้กูยังไม่มีอะไรจะให้แต่กูรู้ว่ามึงมีเก็บมาแล้ว Don't forget the parts for the ballista. ก็คืออันเดียวคุยทีเดียวได้2เควสแม่งเลยเชียร์ใช้ได้นี่ We mustn't grow soft. We need the arena. ไม่ไรงั้นเอาขึ้นมานี่ก็ได้อะเลือดแลกเลือด Guess I need to head southeast to find that rollerback. And I think I saw a herd of bristlebacks not far from here. จริงบ๊อบนายต้องเสียสละแล้วล่ะ ถ้าเราเจอฝูงวิเทนแบกเราก็โอเวอร์ไลท์ตัวอื่นให้ไปแทนบ๊อบ แย่จริง บ๊อบมาเก็บไปขี่เถอะ เพราะว่าบิลลี่ได้สละชีวิตไป รู้ใช่ไหมเรากำลังจะบุกแคมป์นะบ๊อบนั่นอะไรนะบ๊อบตัวต่อไปตั้งชื่ออะไรดีวะ เดี๋ยว Should use shotgun. An outpost full of rebels. เฮ้ย Find whoever's in charge and take them out. เราจะเอาบ๊อบไปชนกับลิตเติ้ลแบ็คไฟด้วยกันเหรอไม่สไลด์ในความเป็นจริงคือเอลอยหน้าแหกไปแล้วอะ No plan scales from God. No commander can stop her. Movement. เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า The Nor is here. โอ้ยเปิดตัวได้เท่ดีบ๊อบ บ๊อบแม่งเจ๋งอะบ๊อบ บ๊อบเป็นเดือดจัดการ กูว่าบ๊อบไปสร้างปัญหา เฮ้ยต้องรีบตามไปซ้ำรีบตามไปซ้ำรีบตามไปซ้ำเฮ้ยมึงโดนบ๊อบปิดจนแบบล้มอ่ะตายแล้วป่ะ เฮ้ยบ๊อบ ลูกแม่ใจเย็นก่อนลูก โอ้ยโอ้ยได้ ลุยต่อลูก You, with me. I'm ready.
yes อุ้ยมีจุดอ่อนแบกมากลางหลังอย่างนี้อ้าวแล้วนี่อะไรนายหันหลังให้ด็อบบี้จริงๆจะยิงหลังแหละแต่ตามนั้นนะเพื่อนตอนนั้นจะถามว่าบ๊อบไปไหนแล้วบ๊อบก็วิ่งตัดหน้าได้ไหมเก่งมากบ๊อบทำดีแล้วลูก The best bull we have here บ๊อบเห็นคนอีกไหมมีคนอีกเพราะเรายังไม่ได้ฆ่าตัวหัวหน้าใช่ไหมใช่ตัวหัวหน้ามันอยู่ข้างล่างในบอสมันมีร้องโนตอนเพื่อนโดนเก็บเลยด้วยแฮะ Planks of wood with nothing on top of it. Planks of wood to cover something. Planks of wood to cover something. น่าจะต้องเคลียร์แคมป์ก่อนน่าจะเหลือคนสุดท้ายแล้วปะฉันได้ยินเสียงบ๊อบยังอยู่เห็นบ๊อบรับทุกเม็ดเลยกูนึกว่าบ๊อบจากกูไปซะละคือเหมือนเมื่อกี้คือเห็นบ๊อบล้มไงไอเราก็คือกลัวแล้วนะ I should check if there's anything with a lock around here. Planks of wood to cover something. Planks of ต้อง wood ใช้ตัวดึงลากปะ to cover something. There's nothing for my pole caster to latch onto. ใช่พี่เกี่ยวได้เลยหรือมันมีทางไอ้นี่อื่นวะต้องหาประตูหรืออะไรงี้ไหมหรือเราต้องเพราะตรงนั้นมันขึ้นม่วงๆปะเราต้องแบบสะกดรอยหรืออะไรงี้ไหมแต่ปกติอันนั้นมันก็จะขึ้นให้เองใช่ไหมใช่บ๊อบแม่ง Planks of wood to cover something. บ๊อบนี่มึงไปรังแกแอคคาลีเหรอEasy. โอ้อันก่อนนะนี่ต้องบนอีกแหละต้องกระโดดขึ้นอันข้างๆก่อนป่ะแล้วถ้าเงยจริงๆน่าจะมีทางให้โดดขึ้นไปต่อมันไม่ต้องเงยป่ะดึงมันก็ขึ้นไปเลย
Duke will want these. โอ้โหมันอยู่โซนช่วงนู้นWhat is an Othram forge, as Aaron would say? Planks of wood. To cover something? Planks of wood. To cover something? อันนี้คือแคมป์ที่ไม่ใช่แคมป์ที่ป้าให้เรามาเก็บถูกปะใช่บอกให้รูทเยอะมากอ่ะแต่มันมีกุญแจให้เราไปเปิดแต่คำถามคือไปเปิดตรงไหนวะน่าจะเป็นเซฟข้างบนไงพอมันเปิดแล้วมันก็จบภารกิจเลยแต่ใช้อะไรอ่ะใช้อะไรเปิดอ่ะแล้วข้างบนน่ะข้างบนมีอะไรที่ดึงออกมาได้ปะHe's trying to pull that. เอาทูวะมันดูมีซัมติงอ่ะใช่ อ่ะ Forecaster won't work on that. ไม่ได้เหรอไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่เช็คแถวนี้ดีๆก่อนWe should be safe now. พื้นที่น่าจะปลอดภัยแล้ว มันอาจจะต้องมีของอะไรสักอย่างตามเนื้อเรื่องก่อนป้าถึงจะมาเปิดได้อาจจะเป็นไปได้หรือว่าตอนนี้แบบพอมันพอยลอยพูดว่ามันปลอดภัยแล้วอะเราต้องกลับไปดูอีกทีไหมเพราะว่าเรายิงอันนั้นลงมาแล้วไอ้ลอยก็พูดลองดูก็ได้ Planks of wood to cover something. อาจจะเป็นกรอบไม้ที่ไม่มีอะไรเลยก็ได้มาแล้ว
ไม่เอานะบ๊อบ Aloy, the outpost is just over there. อ่ะ Actually, I've already cleared that outpost, but I didn't see any prisoner. Really? Perhaps she was moved somewhere else before you got there. This prisoner Nakala. She's the only lead I have. Well, maybe I can pick up her trail. นี่ไงต้องมาทำเควสนี้ อันนี้ติงค่าเคลียร์แคมป์นี้ไปแล้วนะเมื่อไหร่เมื่อกี้เคลียร์เกลี้ยงเลยด้วยนะใช่ว่ากันตรงๆนะนาคาร่าจะเป็นคนที่ฆ่ายิงแค่นี้เลยที่กูพยายามเลาะมาตั้งนาน That's all of them. Our scouts said they saw Nakala tied up at a wood post. Let's look around. Strange. Planks of wood with nothing on top of it. What is it? I think there might be something under here. โอ้แล้วเมื่อกี้เสือกเปิดเองไม่เป็นเอายกคนเดียวไม่ได้อ๋อ Take my hand, Nakala. Steady now. ที่กูปาทั้งระเบิดทั้งอะไรเข้าไป โดนระเบิดตุ้มตกใจตายห่าแล้วนาคาร่า With an outlander. Whoa. How'd you end up down there? Rebels had me strung up. นั่นไหน I ที่ thought มา I'd give up intel about lowland squad movements by letting me bake in the sun. Managed to slip my bonds and make a run for it. โอเค They made me pay for that. Last thing I remember was a crack on the head and the taste of dirt. How'd you end up here? เสียงที่หัวไม่น่าใช่พวก We're มัน looking for น่าจะกูนี่แหละ His squad was last spotted leaving this outpost. Yeah, he was here. It was his squad that attacked us on the road. My comrades got away, but I was taken. Cavo tied me to the post himself. If you're looking for him, Chaplain, I'm afraid you'll only find a dead end. His loyalties are clear. Do you know where his squad went? I overheard them mention Fall's Edge. Then บ๊อบอยู่ข้างหลังนั่น we'll pick the search up from there. บ๊อบ I'll go บ๊อบได้ ahead. แต่ and วิ่งหงุด you หงิด at อยู่ข้างหลังแล้วบอก Porlor อยากได้ southwest. เลือดอยากได้เลือด Decca, if Cavo attacked กิน her หญ้าไปเยอะแล้วตอนนี้อยากกินเลือด He's not lost to us yet. We have to find him and turn him from this path. เด็กกล้ากูว่า Okay. I'll see you there. What about you? That wound needs to be looked at. It'll scar. I just need to rest a bit, then I'll report into the grove. I'm telling you, Bloodhair. The chaplain might not want to hear it, but her grandson is a traitor. I guess we'll see about that. No, don't worry about me. I'll report into the grove. คนเราแม่งทำใจไม่ได้หรอกเกลียดการแบบกำลังคุยซีนจริงจังแล้วบ๊อบเดินผ่าน จบยังอยากได้เลือดอยากได้เลือด บ๊อบ อย่าเลยนะบ๊อบอย่าไม่แต่จะคิดเลยนะไอ้เหี้ยแต่คืออยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วเชื่อกูเถอะThanks to the data from the cauldrons, I can override tracker burrowers now.
อ๋อแม่ขอโทษนะลูกแม่หาเพื่อนให้ลูกไม่ได้ต็อกเกอร์ที่ยังไม่สับน่าจะแก๊งเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาแหละใช่อย่าเฮ้ยสตอกเกอร์นี่แน่ให้มันรู้กันไปตอนนู้นที่เราเจอมันครั้งแรกเรายิงระเบิดมันใช่ปะแล้วมันยืนอยู่ตรงระเบิดของตัวเองกันพอดีใช่ปะดีนะที่เป็นตอนพี่ก็เลยเห็นชัดอ้าวน็อกดาวน์ที่บางทีแม่งแบบมาขึ้นขาบล็อกไม่ขึ้นตั้งแต่อะไรนะเอลอยเหมือนพอโดนทักว่าแบบเรื่องนี้คือต้องมีเพื่อนช่วยหรือแบบมีเพื่อนทำอ่ะเอลอยก็คือรับเพื่อนทุกคนเลยที่บอกว่าอยากไปด้วยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่แบบแม่งไม่มีเพื่อนนะส่งไปด้วยหมดแต่ถูกป่ะเป็นเรื่องที่ดีของคนที่แบบแม่งตลอดที่ผ่านมาแม่งไม่มีเพื่อนแบบเสาอากาศนี่น่าเป็นของแรร์โอ้ส่วนสเตลของสต็อกเกอร์ Just what I needed. นี่กลับมาคือก็โอเคนะที่เจอพวกศัตรูใหม่ๆบ้างรู้สึกว่าดีที่บ๊อบไม่ได้วิ่งมาด้วยดีที่บ๊อบไม่ได้วิ่งมาด้วยมันชื่อบ๊อบแล้วล่ะเราตั้งชื่อมันว่าบ๊อบนี่เป็นเรื่องที่ดีที่วิ่งมาด้วยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านก็ขึ้นว่ามีหมู่บ้านใกล้เคียงแต่ยังไม่ Guess this marks the start of lowland territory. I could resupply before moving on. Hair like blood. You must be the champion. Please. ว่าไงจ๊ะเอาลือไหนอีกมามีเรื่องอะไรไหนเหล่า across the lowlands, Easter. You've aided our marshals and our chief.
I, for one, am grateful. So I'll tell you what I see, what I know, I will share. That way you won't be running blind in these parts. I should probably tell you. If you travel to the coast southwest of here, you might run across a cauldron hidden in the jungle. I'd stay away from it if I were you. It looks dead and overgrown, but where there's a cauldron, there's usually some dangerous machines. Thanks for the heads up. ขอบใจที่เตือนนะออดรอนสินะแตงกิน ขอบใจที่เตือนนะเดี๋ยวข้าไปเคลียร์ให้ I should check it out when I can. แตงกิน Regala wins the เกลียดฟิลของเล่นลอยอ่ะขอบคุณที่เตือนนะน่าสนใจมากๆขอบคุณที่เตือนเดี๋ยวไปเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเตือนมึงนะเดี๋ยวกูไปบวกให้กูบวกชุด คือจุดเด่นน้องมันอยู่ที่ผมไงแล้วมึง เบอร์สามเหลี่ยม I won't set her rule. นั้นเป็นคนหัวแหลมโอ้ดีสติ๊กระเบิดปูพรมซื้อไว้ก่อนละกันถึงแม้ว่าจะแพงจนแล้วจ้าจนแล้วจ้า มันเป็นยังไงวะนะอยากรู้เหลือเกินA rush of air. นั่นคนของเราหรือเปล่าเสียบชึกเข้าไปนี่ฮาแคมป์ไฟแคมป์ไฟThere's Falls Edge. Becca should be waiting for me in there. ชับนี่นะเหรอ Fall Age ทางเข้าดีๆก็มีอีกพวกมึงขายซิมีอะไรขาย
ลืมไป จนอยู่แล้วทำไมไม่จุดต้องให้กูมาจุดให้ฮะพวกมึงเป็นไรชอบอยู่กันมึนๆเหรอยุงไม่กัดเหรอพวกมึงอ่ะนี่มาแล้วไปหาคนครัวเพื่อแลกเปลี่ยนอาหารเกี่ยขนมปังสีเลือดเป็นชื่อเมนูที่แบบอย่าบอกนะว่าที่นี่ไม่มีคนตัดซื้อข้างบนนี่เปล่าโอ้โหเหมือนจะมีซันวิงชะตาขาดดูจากชื่อธนูแล้วดูจากของที่ต้องใช้แล้วเหมือนซิกเกอร์เหมือนจะมีซันวิงชะตาขาดเร็วๆนี้ The war might have gone against Regala, but this is the battle that counts. นี่ไม่มีคนขายเสื้อผ้าจริงI'm telling the truth. Listen to him, Oroke. Not a chance. He's a... Decca, what's going on? Aloy, I'm glad you're here. This is Oroke, leader of Fall's Edge. So you've enlisted the Chief's champion in your dull-bladed efforts. You must be Cavo, then. My grandson. And a soldier trying to right his mistakes. Or trying to lure us into a trap. My scouts caught him, sneaking around on the outskirts of the village. I wasn't sneaking around. I was coming to warn you. The rebels are planning an attack. They're going to send a machine straight through this village. I left my post when I realized what they were planning. You have to believe me. Where are the rebels now? They were hunting for the machine north of here. I can show you the way. The only thing you'll do is face trial by combat. You betrayed your clan. Your chief. Blood and blades will decide your fate. I'll fight whoever you want, after we stop the attack. Why destroy this village? I thought Regala's fight was with Hikaru. Hikaru was a lowlander before he was chief. Unlike the Desert and Sky clans. We stand behind him without question. Fall's Edge is a strategic midpoint between the Grove and our capital on the coast. It's true. Our orders were to cut off Hikaru's support from the Lowland clan. But I thought that meant disrupting supply routes, not slaughtering an entire village. You said you defected after you found out about the attack. Why'd you change your mind? When I joined the rebels, I thought Regala was going to lead us into battle against our old enemy, the Karja. But all we've done is kill each other. And for what? Pride? Vengeance? So when my squad leader told us about the mission to destroy this village, I left my post. Don't believe his lies. Anyone who deserted the tribe to join Regala knew exactly what they were getting themselves into. Not everyone. พูดมึงไม่มีไอ้นี่เลยเด็กกะ มึงไม่ได้ มึงพูดอะไรก็ไม่พูดอะไรไม่ได้นะหลานมึง If Cavo is telling the truth, this whole village is in danger. We have to find and stop these rebels. The rebels built a campfire north of the river, near the cliffs. I can show you the way from there. Okay. Open it up, Oroke. No. I won't give him the chance to escape. The traitor stays here until his trial by combat. Then I invoke blood for blood. I will take Cavo's place until he returns. You're making a mistake, Chaplain. The clan needs your guidance, not the lies of this bare-armed boy. The right has been called. Cavo will go with Aloy. Then I'm going to. If the boy speaks truth, you'll need my blade. If he lies, I'll run him through. I must make arrangements here first. Then I'll bring the boy to the meeting place. Fine. I'll see you there. เอาล่ะดูเดอะแคมป์ดูเดอะแคมป์ไฟความพยายามเนาะก็เป็นแคบินไม่ได้ มึงอ่ะ
เฮ้ยเติมนี้มีค่ายกบฏเล่นแม่งก่อนเนี่ยแล้วมึงตั้งค่ายกบฏใกล้ๆค่ายเนี่ยถามจริงมึงเดินมาไม่กี่ก้าวเนี่ยมึงเจอกันแล้วนะเอ้ยถ้าเรียกมามันเต็ม100นะเว้ยใช่ปะเท่าที่รู้ไอ้อย่าขวางไม่วางแล้วก็ได้กูเติบโตไปแล้วโอ้ไอ้ควายเอ้ยก็ควายจริงอะไรนะบ๊อบบอกมอนไม่ให้มันมอนไม่ไม่นะแพคคัลลี่ทำไมอันเนี้ยนะถ้ามึงหันไปจริงๆนะกูรู้เลยใครยิงโอ้บ๊อบเนี่ยบ๊อบใกล้ตายแล้วอ่ะโอ้ยเอาใหญ่เลยโอ้อาตอนนี้แบบบ๊อบพุ่งไปมึงต้องจดใจมึงฆ่าบ๊อบเนี่ยตอนนี้แบบบ๊อบพูดดุดันแล้วบ๊อบได้จากเราไปแล้วตอนเนี้ยเนี่ยดุดันจริงคุณเนฟอนบอกอะไรมีสิ่งที่เขาเรียกว่าตั้งป้อมปิดหน้าบ้านแล้วบอกเมื่อเรามีจักรกลอยู่ด้วยลืมเรื่องแอบเข้าไปโจมตีได้เลยทำลายบ๊อบเชี่ยแรง I'll have to drop them off at the Grove Mansions. We've got a leader. The rebels should have been in this place. But I could always deal with them now. Either way, I'm done here. แต่จะว่าไปบ๊อบแกบางตัวได้ดีจริงเห็นมันโดนล้อต่อหน้าต่อตาโอ้เก็บไว้ใช้แล้วกันกูไปอยู่เยอะเหมือนกันที่ว่าแต่หัวหน้าพวกมึงตายแล้วนะแล้วยังมีคนเขาไม่ใช่คนแพคคัลลีที่น่าสงสารเฮ้ยนี่มันหมูป่าไม่ใช่แพคคัลลีเนี่ยพวกมึงต้องชดใช้กับสิ่งที่พวกมึงทำกับบ๊อบ Engage her. เมียวผมตีกองประเด็นคนนี้นะปืนมึงเป้าอย่างสายเลย
Okay, better. ได้มาแลกกันดึกยังเหลือตัวที่ยิงตัวเป็นระเบิดเลยสิดอกทองด้วย Looks like they're hoarding supplies. They're probably raided from other villages. Looks like they're hoarding supplies. Probably raided from other villages. ใช่เมื่อกี้เหมือนตัวมันกำลัง Outpost won't be causing any more trouble. หาบอกมาร์คทูได้ที่ไหนเนี่ย เมื่อวานเราเสียบิลลี่ไปวันนี้เราเสียบ๊อบ Find this in my stash later. ไม่เป็นไรเบธานี่จะเป็นตัวต่อไป ว้าวตั้งชื่อไปให้แล้วด้วยไม่เคย โอ้อยู่ไม่ไกลเลยเบธานี่ แม่มาแล้วเบธานี่ เขามีมัมมี่ไหนเรียกแม่สิลูก จริง There's a body on the side of the trail. What happened here? มีศพหนึ่งอยู่ข้างๆหมูนี่มันเกิดอะไรขึ้น Looks like he died quick. But what was he doing here? My focus might show me more. เรื่องของโฟกัสอะค่อยว่ากัน Maybe I should take another look around before I move on. ว่าจริงนี่มันยังเลี้ยงไม่ได้ไม่มึงไม่ใช่เบธานี่ของกูออกไป Shoot without ammo. Figure out how that last. I should take another look around. อุ้ย Okay. Let's see if I can figure out how that's last. Maybe I should take another look around. โอ้โหทำไมมันยิงได้เบี้ยวขนาดนั้นวะ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ต้มนาน อ๋อมันคือ Wisdom Back แบบสูงสุด Okay. Let's see if I can figure out how that Tanox died.
ควสลองเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้จู่ๆมาเจอ Look like they broke off from the cliff. Was he climbing when they gave way? นั่นน่ะเบธานีคุณเรียกว่าสีกล่องไอ้ตัวนี้สีนี้เหรอไม่รู้ Maybe I should take another look around before I move on. เกือบนะไปเบธานีเจ้านั่นมันจะทำร้ายแม่เบธานีลุยลูก อ้าวเบธได้เป็นบาร์เบธตั้งชื่อไว้ก่อนก็อ่อนแอเลยเหรอวะชื่อนี้มันไม่ตัวไหนเบสวะตัวซ้ายเบสฟิสิกส์คิดอย่างหนักแล้วเบสแม่งโคตรอ่อนแอด้านซ้ายของชาวเพียนะก็มารอได้กูโดนอะไรบ้างวะเนี่ยI should take another look around. โอ้เบนมึงนอนไปเหอะไปเยี่ยมเบสมันไม่ได้ลุกตายไปเบสแล้วนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เราสูญเสียคือแบบเบธานีภายในไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวนะข่าวดีคือเบธานียังไม่ตายข่าวร้ายเบธานีไม่น่าจะมีโอกาสได้ฟื้นตัวเนี้ยผู้เชี่ยส่วนเรายังไม่เคยเห็นหน้ามันเลยนะไอ้ทางนั้นอ่ะยิงระเบิดใส่มันมากเลยมึงอยู่ไหนเนี่ยนี่แหละThere's a body on the side of the trail. What happened here? โอ้ยเคลมเบอร์จอไม่รู้จักหรอพูดออกไหมนะเนื้อสัตว์ที่ติดโรคด้วยเดอะเฮดวอชเชอร์ตาแดงเฮ้ยตรงนู้นแม่งเดินย่าง3 ภูมิเองนะจริงอ่ะที่แปลกใจไอ้ฮิตบ็อกตัวบ้านี่มากเลยพูดจริงนะ
เอาแล้วไปเอาอะไรไปไหนไปไหนมันน่ารำคาญขั้นสุดจริงไอตัวบ้าเนี่ยฝั่งนี้มันเป็นลิงอะเนาะลงไปละต้องมาจับทามมิ่งมันที่ไม่ใช่บอสเนี่ยแล้วจริงๆนะฮิตบ็อกมันอะคือเหมือนวิ่งรอบสนามเลยเพื่อฆ่าลิงจริงจ้ะไอ้คาเรียลิงตายเป็นเกลือนไม่เมคเซนส์เลย There's a body on the side of the trail. What happened here? เราคงต้องสืบการตายของชาวเทนัสคนนี้ต่อไปเอาให้มันจบก็ฮิตเล็กมากเลยดูไม่นิ่งเลย What was he doing? กระโดดบ่อย My focus might show me more. Brain's writing out other sounds.
Better watch my surroundings. Climbing gear. Why was the Tanakh trying to scale this cliff? Looks like there's a trail I can follow with my focus. A machine. On top of the mountain it's climbing. Green shine. Was this what the Tanakh was after? But then that machine swooped down on him and he... That's a bad way to go. เทนาผู้ซึ่งตามหากรีนชายแมนออฟฟอร์จูนบางทีคนเรามันก็โชคร้ายกลับมาที่คออีกไปแคมป์นี้แล้วเบธานีก็ได้จากไปหาใหม่ได้ไม่เป็นไรเราไปตามหาเบนจี้กันต่อเถอะแต่อย่างมากก็แค่อะไรนะรายนี้ก็แค่3 ชีวิตคือเรายังรวบรวมการตายของเขาไม่จบ The campfire that Cavo mentioned should be nearby. What's taking so long? They should be here already. Someone's waiting ahead. Rebels. Friends of Cavo's? Going to have to take them out to get to that campfire. We're under attack! อุ้ยนายทำดีแล้วล่ะเอาจริงๆนะเนียนนะหรือจะไม่ออกมาก็ได้นะไม่ว่าหรอกเลือกนะโดนหัวได้ไงก็ไม่รู้หมวกยังไม่หลุดนี่อาจจะแทงลูกกระตาไปเลยอะไรเงี้ย Found a few of your friends when I got here, Cavo. You're not off to a great start. They must have been out on patrol. I swear on the 10, I didn't know they'd be here. What did I tell you? His lies are an open sore. Better we cauterize it now than let it fester. No! I'm telling the truth. Untie him. As you กู say. เป็นอาล็อกเคนให้กูแบบ2 รอบแล้วนะมึงนี่ And my weapon? If you think. Just give it to him, Oroke. We need to get moving. กูเป็นอาล็อกเคนนี่กูบอกเจครับนี่มันครั้งที่2แล้วนะ
เชื่อมันก็อย่าปล่อยมันดีวะครับครั้งแรกเจก็เอาผมมาเสี่ยงตาย I'll keep some extra on hand. กลับแคมป์ไปผมกับเจเรามีเรื่องต้องคุยกัน เจจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ Up this way. Where are you leading us? The rebels are stationed at the nearby cliff falls. I took this path when I left my post. The others won't be expecting anyone to come this way. Or they are, and will be skewered the moment we arrive. There's the cliff falls. And there's no one there, as I suspect. Let's just keep going. I don't like this. ไปแบบพวกมึงชาตินี้ก็ยังไม่ถึงสักทีเดิน Where is everyone? No rebels, no machine. What did I? Over there, by the falls. If that thing runs through เบมอส the village, เบมอส มันมีชิ้นส่วนที่ต้องใช้จากมันอยู่ด้วยนะ ใช่เบมอส nothing will stand in our way now. เห็นถังแล้วน่ายิงว่ะ Could burst that canister with a frost. Let us convene. แอร์พิษกับไฟเนาะโอ้ โอ้ยหามีทางขึ้นดี She's in retreat! เฮ้ยอะไรอ่ะได้เฮ้ยโอ้ยมองไม่เห็นปักติดกำแพงอะไรวะเนี่ย มีมอสมาพ่นดินใส่ โอ้ยผมไม่ยิง
อยู่ไหนกด R2 ค้างไว้นานๆก่อนจะปล่อยเอาตรงๆนะ Got more ammo for you, Aloy. Here, don't let your pack run empty. ถ้าง้างแล้วมันแม่นอ่ะจะไม่โกรธเลย We did it. จบแล้วสินะวิ่งอยู่เมื่อกี้เห็นมีหีบตั้งเยอะแยะไฮไลท์ให้หน่อยสิวะเมื่อกี้วิ่งอะติดหีบแบบโอ้โหหีบเพียบติดมัน2 หีบ 3 หีบน่ะตอนนี้หีบหายไปไหนก็ไม่รู้กุ๊กนะพูดเลยกุ๊กจริงๆเกมเนี้ยของเล่นก็เยอะพอถึงเวลามาพอถึงเวลาไม่ได้วางไว้ในจุดสู้อ่ะวางไว้ตรงจุดที่มันสู้ได้แล้วกูจะเก็บได้ไหมจะรู้ไหมลอยบอกกูไม่สนตอนนี้กูจะเดินเก็บของโอ้โหลืมไปว่ากดกระโดดผ่านของแล้วมันไม่พังกูโมหมองเล่นกูแล้วอีกกล่องนึงอะมาให้หมดอะกล่องเนี่ยเอาจริงเว้ยโกรธที่โกรธดิคือโกรธไอ้กล่องนี่จริงคือเมื่อกี้ตอนไฟอะแบบวิ่งชนกล่องมั่งอะไรมั่งหลายครั้งมากใช่ทำไมก็ขึ้นให้เซิร์ชอยู่นั่นแหละเซิร์ชไม่ได้ไงหลังปิดฝาให้เซิร์ชกล่องอันนั้นอีกกล่องหนึ่งใช่ไหมใช่เอามานั่นใช่ไหมมันมีตรงนั้นใช่ไหมใช่มันเยอะแยะไปหมดกองเนี่ยกูจะยังไม่คุยกับพวกมึงหรอกนี่คือมึงคุยกันดีแล้วเนาะดีกันแล้วไงดูของเกียงแล้วค่อยคุยกัน You're bleeding. I'll be fine. What matters is the attack was stopped. Because of your warning, you saved many lives today. Come on, let's get you back to Falls Edge. I guess I cracked some ribs too. Go on ahead. I'll see him back to the village. Okay. I'll let Decca know what happened. ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูหิ้วมันกลับเองดีกันแล้วนี่จู่ๆพอสู้กันปุ๊บมึงก็ดีกัน
สู้กับเพื่อนเก่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่จริงนะเมื่อกี้แต่คนหนึ่งล้มปุ๊บเอลอยอีกคนล้มเอลอยโอ้มึงเป็นหาอะไรกันยิงลงไปไปฮีโร่แลนดิ้งแค่แปลกไม่ง่ายเลยอยู่ชั้นล่างคุณได้ว่าที่นี่เขาคุยด้วยอาวุธเนี่ยล่ะลักษณะเมื่อกี้คือคนเราเมื่อผ่านอะไรนะผ่านเหตุการณ์ผ่านวิกฤตมาด้วยกันจะรักกันมากขึ้นเครื่องอัดแรงเบเฮมอสตอนแรกเมื่อวานก็คิดอยู่เครื่องอัดแรงคืออะไรพอไปเจอเบเฮมอสมากูรู้แล้วเบเฮมอสไฮดรอลิกบางอย่างไม่ค่อยอยากให้แปลนะแปลแล้วไม่ตลกถ้าแปลแล้วกูงงกว่าเดิมไม่ต้องแปลอะไรเงี้ยWithout Cavo and the three leave, only you return? What happened? Cavo was telling the truth. The rebels had a behemoth. Cavo was injured in the battle, but we stopped the attack. Aroke regrets that he doubted the boy. Your grandson proved himself to be honest and brave, Chaplain. He's loyal to the lowland. So you'll release him? Well, he's earned his freedom. But it'll take many more deeds to earn back the rest of the clan's trust. I'll do whatever it takes. Thank you, Aloy. Indeed. Falls Edge owes you a great debt. May this begin to repay it. Thank you. As soon as you're healed, I have so much to show you. Welcome back, Cavo. ไหนบอกหลานเลื่อนร้อนไงกูไม่เห็นถึงความเลื่อนร้อนในตัวอาหารนี่เลย Tripcaster อนาเขตจริงๆน่าจะเสียดายไอ้ตรงไหนว่า Tripcaster ขอบคุณนะอย่างน้อยมึงก็ให้ของดีกว่าไอ้นั่นอ่ะไม่เป็นเควสลองที่แบบไอ้นี้มากนะเล่นเพลินโดนไป7 point อัพสิวะครับผมอย่างน้อยๆคือมึงก็ให้ของดีกว่าเฮคาโร่ไม่ให้ชุดเกราะกากๆมาเฮคาโร่ให้ของแบบเหมือนไม่จริงใจอ่ะนี่สกิลอะไรทนต่อความเสียหายได้มากขึ้นเมื่ออยู่ในสถานะบาดเจ็บสาหัสโอเคสายขึ้นจ้ะไม่ว่าตัวต่อไปจะชื่ออะไรแต่พวกมึงจะตีแรงเป็นจี้จะตีแรงเป็นสายที่เราอัพไว้สามารถยิงชิววายจากคริปแคสเตอร์บางอันได้เพื่อสร้างโล่พลังงานระหว่างจุด2 จุด
ตัวนี้สามารถป้องกันโปรเจกต์ไทล์และระเบิดทั้งหมดแต่ไม่หยุดการโจมตีทางกายภาพหากลูกหรือซับความเสียหายมากเกินไปไม่ว่าจากทั้งตัวคุณหรือศัตรูมันจะระเบิดขอบคุณนะเพราะความสำคัญอ่ะคือไม่ใช่ว่ามันทำอะไรได้เพราะความสุดท้ายคือมันระเบิดคุณนึกว่าเขาบอกว่ารอหลานหายเลือดร้อนหลังเจอสงครามก่อนไงหลานแล้วหัวร้อนมาเอาละฮะตามเรื่องคือให้เรากลับไปที่ฐานแต่ว่าเราดูภารกิจรองก่อนนะคะอยากรู้อะไรรับปรับปังจะยากใช่ไหมช่างมันแล้วกันตอนนี้อันเดอร์เลเวลแค่เวลเดียวไงได้อยู่อันเดอร์เลเวลนิดหน่อยที่พอจะบ้านเลือดได้อยู่แต่อาจจะไม่ใช่สำหรับเกมนี้นะถ้าพูดอีกมุมเกมนี้ไม่จริงอันเดอร์เลเวลอ่ะอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วยเดเมจด้วยอะไรDraka should be around here somewhere. I need to help him look for that missing kid. Glad you made it, Desert Flame. So, this is it. Sand, dirt, red clay. Just like you said from looking at the kid's cord. You want to use that fancy relic of yours to look around? See if he was here? You might want to start near the bird. Keeps squawking like it knows something. Stupid flying vermin. Yeah, I'm on it. Are you heading out? I guess I'll wait here.ตัวที่ขึ้นว่ามีปะตรงนี้เนี่ยเรายิงไม่ได้ถูกไหมLet's do this, Red. Use your relic. Find the kid. There. Small footprints. Faint, but the tracks lead away from here. Draka! I found a trail. It might be the child. What are we waiting for? Let's go. You alright? You seem a little down. Guess so. Turns out that more power means more problems. I thought that with Yara finally gone, I could just make things better. Doesn't really work that way, huh? Everyone wants everything all the time. Food, water, protection. When they don't get what they want, the blades come out. That remind you of anything? Yeah, me, with Yara. I get it. Okay, you made your point. ทำอะไรนะเจ้าเก็บเบอร์รี่ทำไม Wait. Did you hear that? Maybe that damn bird does know something. I think the kid's in that ancient wreck. There you are. You're safe now. No! There's machines out there! Uh-oh. ไม่ได้กันมีในเด็กเว้น ทำไมมึงถึงมาเจอทันเดอร์จอได้
ฮ้ยบอกอะไรงัดปืนมันออกมายิงมันคืนก่อนเลยดีไหมวะอยากทำอยู่ปืนไม่ดอกอ่าฮะเชี่ยสตอมเบิร์ดเนี่ยกับทันเดอร์จอพร้อมกันโอ้โหใจจังหวะว้าจะว่าอะไรสตอมเฟิร์สอีกเหรอใช่เพื่อนพี่ป้องอัพAG99เลยเพื่อนป้องโอ้นี่ก็หลบไม่รู้จะหลบยังไงละอันเดอร์เบิร์ดโดนอะไรบ้างวะเนี่ยสตอมเบิร์ดหมดชื่ออะไรนะมาชี้เลยดีๆติดยากว่ะ Where are you going? I can use a hand here.
AI มันช่วยเราได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก ช่วยได้เฉยๆแต่ไม่ได้ขอดูอะไรมากกว่านี้หน่อยได้ไหมกับไอ้ Thunderbird เนี่ยสรุปคือแม่งหลุดได้แทบทุกพาร์ทจ้าเห็นรอบโดนระเบิดไปได้เยอะเลยแล้วหุ่นล้อมามันมีเสียงให้ก่อนจะมีท่าเนี้ยที่เฟรมออกไวมากดูไม่ทันท่าเนี้ยโอ้โอ้ยพอแล้วพอแล้วว่ากูหลบท่าไหนไม่ได้อะมึงเอาใหญ่เลยนะมึงสแปมท่านั้นใส่กูใหญ่เลยนะยากDesert Flame strikes again. Well done. การสมองเรืองแสงก็ที่เราอยากได้ปะได้เหนื่อยนี่ขนาดแบบมั่นใจว่ายิงมันหลุดเป็นชิ้นอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะ
ถ้าพื้นที่แม่งไม่กว้างขนาดนี้นะกลับไปวะเนี่ยไออันเนี้ยเหมือนจะดีเว้ยแต่รู้ว่าอันเนี้ยของทันเดอร์จอยิงตัวมันเองแล้วสะดุ้งเลยยิงแล้วแบบมีสแต็กเกอร์มีสะดุ้งตลอดค่อนข้างต้องจับทามมิ่งดีๆหน่อยก็สมควรจะกลัวอะไรเว้ยเลยไม่ได้ทันเดอร์จอสายไฟผ่านคือโลบแม่งทิ้งทั้งโลบมันทิ้งทั้งตัวเนี่ยวัตถุดิบเพียบเลยคุณในวอลบอกยังไม่มีของเล่นสำหรับรับมือมันโดยเฉพาะอยู่ว่ามันมีแล้วแค่ผมไม่ได้ทำไอ้พวกนี้เอาอะไรนะขึงน่าจะขึงระเบิดกดหรืออะไรงี้ก็น่าจะได้มั้งได้ทริปวายใช้วายระเบิดกดอะไรเงี้ยน่าจะได้ Okay, little soldier, you're all right now. What happened? I just wanted to go on a hunt, but I got lost, and then the machines chased me, and... Okay, you're safe now. All right, just give me a minute with my friend here, and then I'll take you back to Scalding Spear. Thank you, Commander. Hey, no need for rank. Just call me Draka. You really helped me out. I'd like to say I could have taken those machines one-on-one, but... The kid's okay. That's all that matters. Yeah, his parents would be glad to have him back. His squad, too. And the rest of the clan? I won't lie. I needed a win. It'll help shore up my support. Glad I could help. Just remember, you took the job. Now you have to live up to your responsibilities. I know. I have to rise to the challenge for the clan. No other option. Did I just hear humility? Of course. I'm great at that. Oh, before I forget. Here, take this. Couldn't have done this without you. Oh, and don't worry about the kid. I'll get him home safe. ถ้าเป็นของไม่ดีนะแดกก้าตัวควบคุมการหมุนเวียนของคอสไตเดอร์ขาดว่ามันไม่ได้แหละมันไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ว่าก็ยังดีดีกว่าชุดเกาะนั่นชา ชาของที่ขายได้ไม่เคยขายเลยถ้าไปขายนี่คุณรวยแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหได้กระหมดเลยว่ะไหนนะจ่ายไปภารกิจหลักเลยแล้วกันลองเล็กชื่ออะไรนะ หมายถึงมันจะมาเป็นสมาชิกตัวต่อไปเก็บมันมาก่อนต้องใช้เป็นทามีจากไปเบนจี้สวัสดีเบนจี้จับวัวทุกตัวเข้าสู่โปรแกรมพัฒนาบุคลิกภาพ
รู้ว่ากระโดดเข้ามาได้ยังไงเป็นจริงทำได้ดีมากเอาละก็คือใครที่เป็นสายแบบย้อมเสื้อผ้าคือก็ต้องปีนเขาอย่างนี้ตลอดเลยวะเพื่อหาสีย้อมมันไม่ดูลำบากไปหน่อยแล้วไปไว้กับคนที่แคมป์ไฟ I'm catching snowflakes on my lashes.เย้กลับสู่อารยธรรมส่งอีเทอร์ให้ไกอานี่เล่นมาขนาดนี้นะได้แค่ตัวเดียวดีนะคิดถูกที่เปลี่ยนไปเป็นผู้มัวหมองก่อน This? Oh, you're not waving a hammer around, Aaron. Try a gentler touch. And my big sausage fingers don't really do gentle, okay? Bring it back. Trace the line to your right. Other right. I just saw it. It's the one Aloy found up north. Gotcha. They call it a concussion beat party or something. Yeah, now that's music. Aloy! Aaron, you're all better. And you're here. ส่งเพื่อนถึงอารยธรรมแล้วไม่ใช่ส่งอารยธรรมถึงเพื่อนนะส่งเพื่อนถึงอารยธรรม We still have much training to do, of course. One does not become hunter in a day. Each seed grows at a pace of its own. Doesn't mean it won't bloom. You should know your Tanakh friend arrived. Katalo. I heard their warriors drink people's blood. I want to sleep with one of them. I think he's seen enough blood for a lifetime. I showed him to one of the rooms. He seems to appreciate the privacy. Looks like you've got things under control. I should get this to Gaia. Right. We'll keep on training. Catch up as fast as we can. I'm seeing glyphs in my dreams already. ถ้ามีภาคหน้าไม่ใช่คนป่าแล้วมั่นใจแก๊งพวกนี้คือไม่ใช่คนป่าแล้วว่าแก๊งหนึ่งอะ So from where I'm standing, you're in need of some training. Come along. Okay. ไปไหนไปป่งไปฝึกกันสอง I ก่อ delivered น your message to Talana. She headed for that Oseram camp you two were looking for, to the southwest.
The old ones fed off livestock a little too much for my liking. Some of them ate more like you. Hey. ถ้ารู้เป็นมังสวิรัติเลยวะ A nice place. Well, it's not like I built it or anything. Right. Well, I can see why you had your doubts about bringing us along. It is a lot to take in. But don't worry. That's nothing I can't handle. Right. คือสุดท้ายนะต้องยอมพูดไปว่ามีเพื่อนที่ดีแหละ How are you settling in? Varl's been helping me get the lay of the land when he's not getting all tongue-tied. I don't know who makes him more nervous, that Gaia lady or our new Utaru friend. Well, what about the Vanguard? Aren't you supposed to be back east, ordering them around? I sent some of them back to Meridian with a message. I doubt Avad will mind me sticking around to help the savior of Meridian. หวานไม่ว่าหรอกแต่มันอาจจะน้อยๆหน่อยที่มันมาด้วยไม่ได้ He's quiet. I thought his people were supposed to be bloodthirsty maniacs. You shouldn't believe everything you hear. Yeah. Well, I guess if you trust him, so do I. So Talana came by the base? I'm more like rushed through. I was hoping she'd stay for a drink at least. Only Karja I've ever met who's any fun. But it seemed like she had more pressing matters to attend to. I see Varl gave you a focus. Well, it doesn't look as fashionable on me, but by the Forge, the things I've been able to see. Granted, a lot of them are bad, you know, the old world ending and such. I'm still trying to wrap my head around most of it, but I never really understood how you were ever able to find my sister back in the Sundom. Sort of. It makes me feel like I could be useful, you know? It takes some time, but yeah. I guess you know what we're up against by now. Yeah, I'm not gonna lie. When Varl first told me those bastards come from the stars, I thought he'd eaten too many of those medicinal berries. Yeah, but I've gotten used to seeing impossible things, thanks to you. I just wish they were always trying to kill us. ตอนที่เล่าให้ฟังนึกว่าแดกสมุนไพรยาเยอะไปแล้วซะอีกมันก็พูดไปใครมันจะเชื่อคนในยุคแบบนี้ว่า I'll leave you to it. ต้องไปคุยด้วยทั้งหมดปะวะแต่ละคน Wow, this place is starting to come alive. Yeah, and Gaia placed all the data she got from your focus into that archive room. With the focuses you gave us, we'll be able to access it at our own pace. You know, learn and train. And if you need us, we'll be there to fight at your side. Got it. Thanks, Varl. I'm guessing you've spoken with Katalo? I wanted to pay my respects for those who fell when we were ambushed at the embassy. Told him I'd never seen anyone throw themselves at a machine like he did. He said a warrior shouldn't be praised for fulfilling their duty. For a second, I thought I was talking to my mother. Never thought a Tanakh and a Nora war chief could have so much in common. I'm guessing Talana didn't stay for long? You got that right. Makes you wonder what this Amadis guy did to grab her attention. Whatever it was, she didn't tell me. Must be quite a story. I guess she'll tell us when she's ready. ฮานาล่าน่าจะเป็นในคนที่มากับเด็กปะ ใช่ How's everyone handling their focus? And we all have our difficult moments. Errant definitely curses the most. มึงก็เผากันอยู่สองคนแหละ Stubbornness prevails. ใช้เวลาฝึก How's everyone doing? Just taking it all in. No one snapped their bowstrings yet. How's training with Zoe? You know we really are training. Mostly. Look, she reads glyphs faster than I can already. I'd be a fool to refuse her help. Of course. ก็อย่างน้อยๆโชคดีนะที่มันยังได้ภาษานะถ้ามันไม่ได้ภาษาหรืออะไรกันเลยนะแม่งเจ๋ง You guys reading something over there? We just finished going through all the logs you collected back in Nora territory, and All Mother Mountain. It's hard to imagine that my ancestors were trapped inside, without the knowledge from Apollo to guide them. Thanks to Ted Faro. Yeah. I wonder how it must have felt when they were finally free. The world must have seemed so beautiful. ถ้าไม่เล่นภาคแรกมาจริงจับครูภาค2ยากนะถ้าจะเอาเรื่องแบบ
and they became an entire tribe. Looks like I was wrong about the Zeniths. Their ship didn't explode on its way to Sirius like everyone thought. And we saw how they lied about creating a better future at their launch facility. Guess they lied about what happened to their ship, too. But still, a tribe settling amongst the stars. I couldn't put a single dent settling among the stars. That one Zenith almost killed me. That didn't stop you from resurrecting Gaia. Won't stop us from using Hephaestus against them. Let's hope that's enough. อันนี้คือเห็นชัดเลยว่าว้าวแบบเข้าใจเรื่องเยอะขึ้นแล้ว If Aaron stops listening to the same music over and over again, maybe we'll be fine. ต้องไปแซวมันหรอกนะมันก็พยายามเรียนรู้นะอย่างน้อยมันก็เปิดเพลงเป็นมาเว้ยจริงเสียงเบรกเยอะๆหน่อยเพื่อนโจ Varl looks happy about his training partner. Learning is best done together. Have you gone back to ดี playing แล้ว some? เพราะว่าโซฉลาด I thought about it, but ประเด็นคือแล้วมันอยู่ข้างใน I นี้ wouldn't มัน know what to tell them. หาอะไร The กินกันยังไง chorus วะ already thinks me a thorn in the ก็คง thicket. มีออกไปหาของกินกันบ้าง If แห they ละ knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. ใช่ No. For now, I must leave the tribe behind. ถูกต้องโซคือมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าแบบถ้าจะเอาความรู้ตรงเนี้ยมันต้องยอมอ่ะ Sounds like you met my friend Talana. Yes, the Karja huntress. I haven't seen armor like hers since the Red Raids, but Varl tells me that she too suffered at the hands of the Mad Sun King. Yeah, she's one of the good ones. Trust me. ในโลกแบบเนี้ยนะอยู่มาได้จนอายุเท่านี้พวกมึงก็ไม่ธรรมดากันแล้ว Spoken with Katana? A few words. Tanakh don't have much use for us outsiders. You must have made quite the impression for him to offer his fealty. ปักมานนึงแหละ So you've been กูไปกู้โลกมา เอาเป็น Yes. ว่านั่นเนาะ She was kind enough to take me through some of the history of the old ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn? Not that I claim to understand how. งงละสิ You've been getting to know Aaron, I assume? กูเป็นเอลอยกูอยู่ Of เนี่ย course. Any friend of Varl's is a friend of mine. In this case, a very loud friend. เพื่อนจอมโวยวายต้องเรียกว่าเพื่อนของว้าว What are you up to? Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. She helped me decipher some of the data you've collected and showed me how to use the focus to help the process. It's not easy, but it's been working โซ so far. แม่ง That's good to hear. ปฏิบัติต่อเรื่องไวนะ มันช่วยเอลอยได้เยอะแน่ๆแบบเนี้ย Settled in. Gaia did say this place was built for us, so we could regain control of our lands with her terraforming system. Terraforming Nurture system them like the land gods do Plainsong's fields. It does strike me as odd that a place of life should have so much metal. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did, though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here, it is humbling, to say the least, and heartbreaking that such life should be bent on destroying ours. So, how does a tribe like the Utaru manage to maintain the peace with warriors like the Tanakh? By holding them off. When our fields bloomed aplenty, the Tanakh looked upon our lands with envy. But Plainsong's dishes provided sanctuary and high ground to keep invaders at bay. In the end, even the Tanakh saw sense in a truce. The Utaru promised to provide the Tanakh with food from our crops every year. In exchange, the Tanakh would relinquish one of their own, a veteran, to train the Utaru in combat. This custom was abandoned a few years after the derangement, but some veterans still remain in the plains.
I've been meaning to ask, what's the deal with you and the chorus? You didn't seem to be on the best of terms. That's what happens when you're the one Utaru who insists on publicly defying them. เพราะงั้นก็คือตอบโจทย์ว่าทำไมอุตารูกับเทนักมันถึงอยู่ด้วยกันได้ แล้วทำไมแบบอะไรนะในมุมมองที่แบบ ทำไมอุตารูแม่งสู้เก่งสรุปก็คือจริงๆอุตารูกับเทนักเนี่ยแต่ว่าไปก็คือพอกัน To be sacrificed in the sun แต่อุตารูยอมถือไพ่เหนือกว่าประมาณนึง As waves of refugees พวกมึงเน้นแต่การสู้รบ The chorus was divided in how to face the เอาข้าวไป invaders. แดกนะ Some saw sense in raising แล้ว arms. คุ้มกันพวกกูด้วย Others believed the dishes would keep us safe, as they had many times before. And while they bickered, I buried the seeds of the fallen. It couldn't have been easy, seeing your people suffer while the Karja invaded your lands. I come from a small village near Plainsong. My grandmother used to say there was no seed that wouldn't grow there. I moved to the dishes when I decided to apprentice as a healer. When the Red Raids began, I thought about going back. But the injured kept pouring into Plainsong, day after day. So I kept putting it off. One day, I woke up to hear a Karja raiding party had ransacked my village during the night. I rushed there with the healers to help the survivors, but there weren't any left. The smell of burning flesh haunts me to this day. I'm sorry, Zoe. I made it a point to appear before the chorus as soon as we returned, to demand that we take a stand against the invaders. I was denied. So I left to fight on my own. You said you set out to fight the Karja alone? I did. But it turned out I wasn't the only one. News of my disagreement with the chorus spread through the plains. Before I knew it, I had more than a dozen Utaru warriors ready to follow me into battle. We knew we couldn't take on the Karja armies head-on, but we also knew the lay of the land better than they did. We ambushed smaller raiding parties, sabotaged their supply lines, and hit their encampments at night. Sounds like you were a force to be reckoned with. Enough that the Tanakh took notice. When the clans began to push the Karja back east, they let us join their ranks. We chased the enemy all the way to Barren Light. ไม่ธรรมดา You said you were at Barren Light when the Tanakhs defeated the Karja? Tanakh marshals climbed the cliffs of the Daunt under cover of night, then attacked from the other side. Before we knew it, the gates were open, and the full force of the clans burst through. จริงพวกแบบขุนพลหรืออะไรจริงๆก็เกือบเป็นระดับอีลีทแล้วนะก็คือแบบเป็นตัวท็อปของเผ่าอ่ะคือคนเดียวน่าจะเทียบคนได้สักประมาณ5 คน 6 คนอะไรเงี้ยเราคิดดูว่าในเคสของอะไรนะเลกาล่าคือเหนือกว่าใช่เหนือกว่านั้นไปเลกาล่าเป็นตัวแบบท็อปถ้าสู้ตรงๆกับเฮคาโร่ไม่ทริคไม่อะไรเลยก็น่าจะตามตอนแรกว่าที่เฮคาโร่ชนะในครั้งนี้คือที่เฮคาโร่มาสู้กับเลกาล่าไฟท์ 2นี่เหมือนแบบเฮคาโร่มันเจ็บมาแล้วหน่อยนึงใจมันไม่ได้กะสู้แล้วปะหมายถึงว่าแบบใช่ตัวเฮคาโร่ไม่น่าจะไม่อยากสู้อยู่แล้วไม่รู้เหมือนกัน Soothing the suffering of others would somehow appease my own. Then you came along and gave me a choice. I could either sing at people's graves or fight for a chance to keep them alive. เกมค่อนข้างเล่าแบ็คกราวด์ของโซมาให้เยอะนะจนรู้สึกว่าโซเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีบทมากๆ Right, I should probably go. ใช่ไหมทีแรกเหมือนปูมาว่าจะให้วาวเป็นมือขวาของเอลอยไปมาเหมือนจะเป็นโซที่แบบใช่ดูน่าจะ We've gathered some supplies in that chest. Take what you need. ขอบคุณครับเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยหันใช้อยู่คนเดียว Is that your doing, Gaia? Yes. I have repurposed the displays to track the cauldrons you have acquired data from. Show me more.
อ๋อตอนแรกที่เข้าใจว่าคิดว่าโอเวอร์ไลท์มันได้คือเห็นภาพมาแล้วแต่ยังไม่ได้มาอัปเกรด Aloy. It's good to see you. I'm guessing you've got a lot of questions? I've been told of our enemy and their intentions. Your friends showed me to the vision you keep in this place, Gaia, and gave me this focus. I don't pretend to fully understand everything, but all I really need to know is where to train and when to fight. Welcome to the team, then. ที่โคทาโร่คือแบบพอเห็นปุ๊บแล้วอยากเรียนรู้อ่ะใจมันมาโทษนะเพราะว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะคนอันนี้อาจจะแบบอะไรนะเพิ่งมาใหม่ไงยังฮาร์ดอยู่ So I thought I'd try to understand the weapon you intend to use against the enemy. This แต่โคทาโร่โฟกัสเรื่องการจะสู้อย่างเดียวเลย It will be able to make machines that answer to Gaia? Yes. ถามพอใหญ่เลยว่ะ As many as we need. Such power. Has the world ever seen the like? สำหรับโคทาโร่ตอนนี้คือแบบกูเห็นโลกใหม่อะ Now that you know who the enemy is, do you have any questions? เนี่ยตอนนี้เราต้องหาแขนเทียมให้มันแล้วล่ะจริงนะมันอยู่กับไกอาก็ไม่แน่ป่ะผมว่ามันมีลุ้นนะทำเป็นเล่นไป For now. I will leave the strategy to you. I trust you will point my blade where it will cut the deepest. You've had some time with the team now. Any thoughts? I admit I was surprised to see Nutaru here. Farmers don't make for effective soldiers. I'm told she rallied some in her tribe against the Karja and fought all the way to Barren Light. Interesting. Perhaps I am mistaken. ยอมรับกันตรงๆอ่ะ เฮ้ยดี Interesting to have a mistaken. You said the bulwark was your home a long time ago. That you were part of the Sky. คือเหมือนคนที่มาอยู่ตรงนี้คือคนที่เปิดใจยอมรับหลายๆอย่าง That's all you're gonna tell me? Fine, as you wish. My parents were killed in a clan skirmish, so I was raised by my squad. As I grew older, I came to be known as an accomplished fighter. Tekote took a special interest in me. I fought by his side against the Karja and led my squad on a dangerous climb into the Daunt. It was I who opened the gates at Barren Light on the east side, allowing the Tenakth to raise it. That must have gotten you some attention. Indeed. I was welcomed home as a hero, and I was content. Then why'd you leave? I became a marshal. Why did you leave the Sky Clan to become a marshal? I was sent to the Kulrut by Tekote. Back then, I would have obeyed his every order. I believed in him, like one would a father. I was too blind to see the fear in his eyes, fear of a rising young warrior challenging his command of the clan. I returned a hero from the battle at Barren Light. But to him, I was only a threat. Never occurred to him that I had no interest in rising above my station. Why did Tekote think you wouldn't be a threat to him if he sent you to the Kulrut? Tekote knew that if I survived the Kulrut, I'd be forced to forsake the clan to serve the Tenakth as a whole. I'd never be allowed to challenge his command, even if I wanted to. After our victory at Barren Light, Tekote spoke to our people, said it would be selfish to rob Hikaru and the marshals of a warrior like myself. Even though he knew perfectly well, I had no intention of ever leaving. It was exile, guised as an honor. One he knew I couldn't refuse. So I became a marshal, and never looked back. I'm sorry you had to go through that. I am not. Though it pained me at the time, a marshal is what I was destined to be. ถ้าแบบนี้จริงๆไกอาแล้วไกอาให้มาอยู่ห้องเนี้ยกลับมาอีกทีโคทาโร่อาจจะมีนี่แล้วก็ได้แขน Something about the wings of the Ten. Hikaru also mentioned it at the Kulrut. Dekka too. What does it mean? The visions tell us that the Ten flew on great metal machines with wings.
and leapt into battle from the sky. For us, to imitate this feat is the ultimate expression of martial prowess, and it is why the challengers leap into the arena during the Kulrut. Many times I imagined it as a child. The feeling of freedom, and the awe it must have inspired. What did Chief Hikaru say when you told him he'd be joining me here? You spilled rebel blood at the Grove, and helped reunite the clans. There was little more to be said. He understood. Well, I'm honored he lent me his best martial. At least for a little while. Indeed. I should go. Feel free to check in on Hikaru and your people. Door's always open here. I will. May the 10 walk with you. โคทาโร่คือโห ใจมันได้ แบบทุกอย่างเลยอะใจแม่งแบบแม่งพร้อมเรียนรู้ใจแม่งสู้คือแบบแม่งคือตัวอย่างของน้ำแบบน้ำไม่เต็มแก้วอะใช่ คุณได้ว่าพลโดดร่มสินะไม่คือในเคสของพวกนั้น ข น่ะ องเทนมันโดดเป็นมันกระโดดลงมาจากเครื่องบินเลยแต่มันเป็นไกลเดอร์ครับเหมือนกระรอกบินอ่ะเพราะว่าเหมือนของพวกมันเป็นไอ้นี่ป้าถ้าจำไม่ผิดอะคือเหมือนแบบเป็นศึกที่แบบบินมาแล้วกระโดดลงไปบนภูเขาอะไรเงี้ย I was able to repurpose the equipment to store the data you have acquired in your travels. ตายนะไก่อาWhy don't you check the cache? Maybe you left it there when you dropped off all those rails. Looks like Erend and Katalo moved their stuff in. ใช่อันนี้น่าจะเป็นของเอเดนมีเอลวางอยู่ใช่มีเหล้าวางอยู่ก็คือเอเดนกับโคทาโร่อยู่ตรงนี้ย้ายเข้ามานอนตรงนี้กันหมดแล้วเนี่ยผมมาชอบเกมที่แบบมีรายละเอียดแบบนี้ผมชอบจริงนะมันเดินวนแล้วแบบมันไม่เบื่อ Door won't open. Guess Gaia hasn't been able to restore access yet. ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องกลายเป็นฐานเป็นอะไรงี้แน่เลย Huh. Looks like someone's rearranged stuff in here. Aloy, I see you found your room. Your companions thought you would appreciate a private space of your own. That was thoughtful of them. ห้องน้ำกันโหแล้วเอาห้องใหญ่ให้เอลอยอ่ะเพื่อนแม่งน่ารักชิบหาย Since we're gonna stay a while, I think I'll keep it here. เพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นที่นอนของใครของโซกับไอ้นี่ใช่ไหม Elizabeth put all of her faith in Gaia. And Gaia put all of her faith in me. If I can do it all, recover the sub-functions, defeat Forzineth, heal the world, I'd like to think Elizabeth would be proud. My old spear. Rust helped me make it. น่าจะเป็น I finished my training. ออกตั้งแต่ภาคแรกครับ Feels like so long ago now. When Varl found me after the Hades Proving Lab, I thought I saw Rost. I don't think he'd understand any of this. Or what I have to do. But still. รอสนี่น่าจะถ้าให้ผมเดาอ่ะตัวละครแบ็คกราวด์แบบนี้คือตายภาคหนึ่งว่า This is the rite of passage that Vashav gave me at the embassy. อ๋อนี่มีดที่ I liked him. He seemed like a good man. I think he was really looking forward to going home. Regala's attack at the embassy. The marshals ambushed and surrounded, killed one by one. Reminds me of the massacre at the Proving. Back in the Sacred Lands. So many lives wasted. And for what?
ต้องเล่นภาคแรกถึงจะเข้าใจใช่ไหม น่าจะต้องเล่นภาคแรกมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นวะนะคือชอบแบบคือเพื่อนจัดของให้หมดแล้วอ่ะตรงนั้นน่ะทางออก Door's locked. Maybe Gaia will be able to get it open later. คือถ้าเราคุยกับไกอาแล้วน่าจะมีห้องเปิดได้เพิ่มป่ะเพราะว่าเราได้เรากู้ฟังก์ชันของนางคืนมาป่ะเป็นไปได้ไม่เห็นห้องนอนของโซแสดงว่ามันนอนด้วยกันหมดนั่นแหละคือเหมือนสมัยก่อนเคยใช้โฟกัสส่งข้อความทุกรูปแบบหากันนะโดนกูสแปมอีโมจิแน่ Welcome back, Aloy. When you're ready, please merge ether with me. Afterwards, I must discuss an important matter with you. นี่คืออะไร Gaia, what is this? It is a control console for a drone-based imaging system connected to this dome. I will transmit the relevant data to your focus. ขอบคุณนะ So this Cyclops is a network of drones to monitor the deteriorating biosphere conditions. I guess it was meant to display on the dome, but the drones aren't connected anymore. I think I can reconnect some of them already. It seems like there are more. ให้เฉยเลยตาจริงโอเคไม่ได้ก็ตามนี้แล้วกัน So, what did you want to discuss? While you were away, I received an unusual transmission on my dedicated Aletheia frequency. Aletheia? That's one of the sub-functions you couldn't detect before. Yes. The transmission occurred so slowly that at first it seemed like an accidental blip of data amongst background static. Once I noticed this irregularity, it took some time to collate the complete message. Coordinates. Where does it lead? To a mountain to the northwest of this facility. A word of caution, Aloy. It is possible this transmission is genuine. It is also possible it is being broadcast by someone or something else. You don't think it's actually Aletheia? I am uncertain. What's SOS? It is an old world code. A distress signal. Distress signal. A plea for help. You said the coordinates lead to a mountain to the northwest. What's there? I have no record of anything of note in that vicinity. Okay, and what about the other number in the message? 237. Any idea what that means? I have queried my available databases, but it does not appear to have any significance. Perhaps its meaning can only be understood at the indicated coordinates. Why would Aletheia send a coded transmission on a frequency only the two of you can communicate on? I believe it was done as a precaution to avoid detection, or at least to create the appearance of the desire to do so. I am also uncertain why Aletheia would expect that I would be able to detect and respond to its distress signal at all. As far as it is aware, I no longer function.
Okay, so either Eleuthia is in trouble and sent the message hoping you were out there, or someone else is trying to get us to go to these coordinates pretending to be Eleuthia. That is my conclusion as well. Could the Zeniths be sending a transmission? According to the data I reviewed on your focus, the Zeniths recovered the other Gaia root kernel in the Hades Proving Lab. It is feasible they used it to gain access to my internal frequencies. So, maybe they sent it thinking you'd respond and reveal your location. Possibly. However, the transmission is highly irregular. If they intended to provoke me into revealing myself, I would expect the communication to be more routine. Right. So maybe it's not them then. All right. I'll go to the coordinates and check out the source of the transmission. All by yourself? Ha! No way. I included Erend and Varl in this briefing via their focuses. I concur that you should not investigate this alone. What if it's a trap? Of course it could be a trap. ร้ายนะเปิดประชุมสายเฉยเลย And I need to bring it จู่ back. ๆก็อินไว้คนอื่นเข้าห้องโดยไม่ขออนุญาต I'll be careful and We're coming with you. แต่อาบอกว่ากูเป็น AI นะอี fine. Go grab your things. เป็นบอทใน Discord ที่ดึงคนอื่นเข้ามาร่วมห้องประชุม In case you need to upgrade your gear. Lái nó cây o. ส่วน Machine Master ไม่น่ามีอะไรแล้ว เราจะมาในส่วนของจับนี่มันสกิลสเตลที่ฉันควรจะมีนี่นะคือให้ไปก่อนเลยใช่ภารกิจบังคับ Good to know. I'll check it out when I can. ตอนนี้แหละว่างแล้วLooks like someone's made this space their own. I see you found Varl and Zosia, Aloy. I believe they wanted private accommodations. I see. อยู่เป็นคู่อะเนาะนี่ห้องของโซกับไอ้นี่ไงโซกับวาวอ๋อนี่ไงอันนี้ผมแบบอุตารูไปดูผ้าห่มดินี่ก็แบบอุตารูดูผ้าห่มฝั่งหนึ่งของนอร่าอีกฝั่งหนึ่งของอุตารูจ้าย้ายเข้ามาอยู่เสร็จสับโอ้มึงอะไรเนี่ยมึงกุ้มยิบอยู่คนเดียวแอบดู YouTube ปะสิ น่าจะดูพี่เยกอยู่
ไม่ถ้าเป็นโซคือว้าวไลฟ์แพ็คอันนี้คืออะไรเนี่ย Let's go. Look at us. 3 battle-hardened badasses forging into the unknown. This ought to be good. ตั้งใจมาเป็นเรื่องที่ดีแล้วที่ยังไม่ปล่อยให้โคทาโร่ตามมาด้วยนะคือไกอามันน่าจะประเมินแล้วว่าต้องไม่เอาโคทาโร่มา ยังไม่ชินกับสภาพแล้วก็เนี่ยถ้ามายังไม่ไหวหรอก Had to be up a really steep mountain, huh?เป็นเซนิสจริงว่ะ Vermin. What is that? What the hell? เอ้ยตายห้ากันหมด Well, that takes the keg. แค่นี้เซนิดก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้วสิ ยังต้องรู้วิธี disable เกาะแล้วอ่ะ See if there's anything over there. On it. เห็นกับตาว่ามีการ disable เกาะของเซนิสได้ เอาละมึง Let's start with that zenith. ทำไมเริ่มจากเซตเป็ด เดี๋ยวไม่ตายเหรอ Can't believe you เอาลงพิราบเลยนะอู้ดูยังไงก็เป็ดขอโทษ ไงปืนของสต็อกเกอร์เซนิดตายไหมตาย Whatever the rebels did, it took down our shield. But กูส่งให้ไกอาแล้ว I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith had? It looks like she can make it Hello, come and go Verbena? at will, What do you have for me? but it's gone now. I checked everywhere, still no Yeah. sign of the asset. Well, go do your Can we thing. call off this pointless I'll wait search here. already? Let's not forget who let it slip away in the first place. Now, I'd like to see results by nightfall. Do you think you can manage that? Hold on. I think I see something. ของสเปกเตอร์ The Spectre had instructions to assist recovery of the asset. เอาสเปกเตอร์มากู้คืนข้อมูล ผมจะได้รับช่วยกู้คืนข้อมูลคอยจับตาดู วอลชัต วอช เตอ เตอร์ ร์ ต่ ต่ อ อ ไป ไป รับทราบคำสั่งส่งรายงานสถานะให้กับจอร์เบียรี่แล้วตรวจพบศัตรูกำลังปะทะกับเป้าหมายอันตรายระบบล้มเหลววอเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเวอร์บิน่า น่าจะ หมายถึงแบบเป็นชื่อเวอร์บิน่า น่าจะใช่ ไม่ว่าไอ้พวกนี้มันหาวิธีคิดทำลายเกราะแล้ว คนของไซเลนหรือเปล่า ก็พูดยาก เพราะว่าเราไม่รู้คือไซเลนเหมือน ตอนนี้คือเราไม่ได้ติดต่อกับไซเลนเลยไง ก็ไอ้นี่ไปไงจริงๆคิดว่าไซเลนนะอาจจะเป็นคีย์ของเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าไอ้หน้าไม้เนี่ย Weapon's still hot. I need to know how it worked. But I'll have to check on it once it's cooled off. ฮัลโหลหนู
น้ำแข็งรอบๆไอหิมะข้างรอบๆเนี่ยลูกเอามาโปะAn Osram with a focus. Hmm? Looks like he was sending data on the weapons. เป็นออสเตรลามว่ะที่มีโฟกัสร่วมการตรวจวัดทางไกลที่การถูกแก้ไขตรวจพบการทำงานผิดปกติเริ่มการทำลายตัวเองยกเลิกการตรวจวัดทางไกลงั้นมีโอกาสแล้วว่าไซเลนต์อยู่เบื้องหลังเนี่ยคนที่มีโฟกัสจริงๆอ่ะ2 คนน่ะใช่ไหมมันคือเอลอยกับไซเลนต์นะใช่ไหมนะ Looks like the rebels camped here for a while. Are they watching this area? ทำไมคอยเฝ้าพื้นที่นี้ล่ะ All right. I think I have an idea what happened here. I better get back to Errand. All right, she who sees the unseen. What did you find out? This was a carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few days. They were waiting for the Zeniths to show up, all so that they could test that weapon. The Zeniths have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Osram that was operating it was sending data on it somewhere else. It was probably just a prototype. I've known tinkers that do that. I'll do a little trial run before breaking out the real thing. Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing you said could be here? The Luthia? I'm not sure. Come on, let's go talk to Varl. ใช่ฟังก์ชันที่ตามหาคือสิ่งที่เรียกว่า assets ก็น่าจะเป็นเอลูเทียเหรอไม่แน่ใจฟันธงไม่ได้คำถามคือไอเรารู้ว่าในโลกนี้เรามีชุดข้อมูลที่เราต้องการจะใช้อยู่จริงป่ะแต่มันก็ต้องมีข้อมูลที่มันก็อาจจะมีชุดข้อมูลอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับไกอาเหมือนกันคือในเรื่องมันโยงเปิดไปได้ค่อนข้างมากไม่ว่าทำหน้าเครียดๆว่ะ That's a long way down. Something tunneled straight down into the mountain. Looks recent. Whatever it was, it must have been powerful. That Zenith the rebels killed was looking for something called the asset. I don't know what it is, but my guess is it's somewhere down there. All right, so we head down. Errand, stay here and stand watch. That Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the others show up. Contact us by focus if you see anything. Okay. Any trouble shows up, I'll call you. Let's go. Any trouble shows up, I call you. เอาว่า เป็นไงล่ะ There's some kind of old world ศูนย์ ruin. วิจัยเก่าว่ะ คนที่ส่งมาต้องเป็น backup of Gaia, right? เอลอยอีกคนนึงอ่ะเพราะยายนั่นดูแบบอยากช่วยอยู่ป่ะ After Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress signal. Maybe. คำสั่งเข้าถึงพื้นที่เก็บข้อมูลเริ่มการส่งข้อมูลปฏิบัติการถูกระงับเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นอยู่ในโหมดสแตนบายเริ่มการดาวน์โหลดเริ่มการส่งต่อข้อมูลปลายทาง ถูกแก้ไข I've never seen a transmitter like this before. Looks like it's self-destructed. This was a Far Zenith research lab. แต่ว่าเป็นประตูนี้นะ Looks like a lot of แจ้ง data อยู่ป was ระตู being เดียว passed from here recently. From that device nearby. So, exploring another Far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Or anything you can blow up.
All this stuff. Fight. ข้อมูลเสียหายมีพัฒนา19 สิงหาคม 2064 ข้อมูลเสียหายมีพัฒนาการอย่างมากจากการลดเวลาระหว่างการพัฒนาที่การรักษาเชิงพาณิชย์ที่มีอยู่อย่างอะไรนะ rejuvenate ของ Osmanthus ต้องใช้สำหรับทีมงานของมัลลิกดูเหมือนว่าผลลัพธ์ล่าสุดจากการทดลองประสาทสรีรวิทยาของพวกเขาจะไปได้สวยและด้วยข้อมูลเสริมที่ได้รับจากศูนย์วิจัยโตเกียวดูเหมือนว่าพวกเราจะเข้าใกล้อวัยวะปลูกถ่ายรุ่นแรกที่ใช้การได้จริงแล้วในขณะเดียวกันเพื่อนของพวกเราที่ซูริกก็ได้ส่งผลการทดลองของพวกเขามาให้ทาง WBE ผลลัพธ์มีหลายแง่มุมมากมีศักยภาพพอสมควรแต่การข้ามขีดจำกัดในการหลุดพ้นทางดิจิตอลยังอยู่ห่างไกลอีกหลายปีถ้าไม่ข้อมูลเสียหาย I don't think so. การเปลี่ยนลำดับความสำคัญจากทรงเจี้ยวถึงนักวิจัยฟาเซนิตหัวข้อการเปลี่ยนลำดับความสำคัญถึงทุกท่านอย่างที่ทุกท่านได้ยินมาก่อนหน้านี้พวกเราได้สูญเสียดวงดาวที่สว่างไสวที่สุดในหมู่พวกเราการวิจัยเรื่อง Exogenesis สำหรับยานโอดิซีใกล้จะสำเร็จแล้วและในฐานะสภาสูงคนใหม่ฉันขอแนะนำให้พวกคุณทุ่มกำลังให้เต็มที่เพื่อก้าวผ่านสิ่งที่พวกเราทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่เนื่องจากพวกเรายังคงไว้อะไรให้กับผู้ก่อตั้งพวกเราก็ยังต้องจับตาอนาคตที่สดใสที่กำลังจะมาถึงให้ดีๆในอนาคตนั้นพวกเราจะเปลี่ยนระดับความสำคัญของโครงการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าพวกคุณจะได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาที่น่าตื่นตาตื่นใจในด้านการวิจัยเพื่ออายุขัยที่ยืนยาวจากศูนย์วิจัยโตเกียวและศูนย์วิจัยลากอสพร้อมกับภาระงานใหม่ที่ต้องทำในระหว่างนี้ห้องเพาะเลี้ยงทุกห้องจะถูกย้ายไปที่โกดังถ้ามีคำถามกรุณาถามหัวหน้างานของท่านช่วงเปลี่ยนแปลงภารกิจช่วงเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรออันนี้แหละที่หนูอ่านจดหมายของทรงเจี้ยวคุณได้บอกว่าใน DLC จะเจอกับ AI ในโลกเก่าที่ไม่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ไกอาเหมือนกันฮะ DLC อะไรน่าจะหมายถึง DLC ภาคแรกมั้ง This place is huge. Some kind of storage room, maybe. Maybe the asset is in here somewhere. If it is, somehow Zenith couldn't find it. มันมีน้ำยาพลังชีวิตอยู่ได้ยังไงวะ So, how is Aaron taking all of this? เพิ่มไมเกทีเพิ่มเยอะด้วยนะ Well, Gaia, the Zeniths, the Focus, it's a lot. But when I caught up to him in the Daunt and said you needed our help, he dropped everything and turned around. Well, he's loyal. That's for sure. The control console. To access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Well, let's find out. Ah. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 236? Wasn't there a number in the distress signal? You're right. I should check the log. ไอ้236งั้นกูก็เอาอันที่236อ่ะSOS มัน236ใช่ป่ะเพราะงั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่พวกมันไม่เจอป่ะหรือว่าเอาไปแล้วเอาไปแล้วไม่ได้ให้เรากรอกรหัสอีกป่ะI can grab this from my stash later. $236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve.
How about this? เอาอันแรกมาสิ Empty again. ลองดูในสมุดบันทึกก่อนไหม237มันมีอยู่236อันถ้าเรากรอก237อะ 36 containers in storage. ตัวเลขหรอก จะเอาไหนมาให้กูข้างๆจะหมุนทำไมวะ นี่สไลด์มาอันเดียว อีกคนนึงป่ะAloy หรือตัวล่างต้นไม่น่าใช่ล่างต้นน่าจะเป็นไอที่พวกเซนิสเอาไปใช้เย็นเฉียบ must have cut this from her head, but why? Hello, Miss Bit. Apologies, I don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Aletheia, Artemis, and Apollo now. But at least they don't have the Gaia kernel to merge them with. You must succeed, or this was all for nothing. Good luck, and goodbye. คือพยายามจะช่วยเราจริงๆแหละ She's still alive. We need to get her back to. อย่าทำแบบนี้ Fly. Aloy. Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? Two of those specter things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. We're coming up. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. I'll protect her. I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Varl on the clone. เห็นไหมว่าแล้วต้องเป็นมันใช่ไหมเพราะนั่นแหละเหมือนพอมันเห็นเรางานนั้นน่ะก็ดูมันแบบใช่คือเหมือนแบบอาจจะเป็นฟีลแบบตามหามาตลอดคือชอบความแบบเรียกชื่อแบบไม่รู้แหละว่าต้องเรียกอะไรแต่ว่าตัวมันชื่อเบต้าโอเค Here it comes. Ooh, ugly one, aren't you? That's การโจมตี See if it has any weak spots.
things quick.ไม่นะ There. Are you okay, Aloy? Yeah, I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. Got it. I'll follow once the coast is cleared. คือถ้าสเปกเตอร์อีกก็สู้ง่ายแหละดีจังเลยแพ้กรดกันเยอะแยะมีสองตัวนะอย่าหลอกกูนะ I just hope Aaron stays in cover. ขึ้นอย่างเดียวเฮ้ยทางก็มืดใจทองนี้ละกลัวอย่างเดียวกลัวเอเลนแม่งออกมาห้าวไม่น่ามั้งตื่นไว้ขนาดนั้น Aloy! Aaron! And the Spectre's dug its heels in. It's got me pinned down. เอเลนซ่อนตัวไม่น่าเก่งนะดูจากทรง Just hurry. That doesn't sound good. I gotta get to Aaron. อย่านะอย่านะอย่านะ Aaron, I'm here. Stay put. I'll see what I can do. What the เพราะตัวมันเป็นอย่างนี้แล้วมันหาจุดยิงยากจริงๆนะโอ้ยดุ้งยิงด้านบนไม่เท่าไหร่พอยิงเสยตูดขึ้นไปเท่านั้นแหละ No เป้าก่อน
ส่งสัญญาณสินะตัวส่งสัญญาณหรืออาวุธของพวกเซนิตAloy, she's... Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Right. Yeah. Well, what are we waiting for then? You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. จะลงไปกันยังไงวะ แต่ประเด็นคือระหว่างที่เราหา Maybe the Zeniths won't be so invincible after all. เราหาอะไรนะดิมิเทอร์กับอพอลโลโดนเอาไปแล้วอ่ะไม่ใช่ดิมิเทอร์อาทีนากับอพอลโลก่อนจะไปเรื่องอาวุธอันนี้คือก็ว่าทำไมเราไม่ต้องหาอพอลโลไม่ใช่หรอเราเอาใครมาวะของเรามีดิมิเทอร์คนหนึ่งใช่มันจะมีดิมิเทอร์กับใครนะโพไซดอนที่เราหาดิมิเทอร์กับโพไซดอนไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คอีกทีก็ได้แต่ว่าแต่คือไอ้2ตัวหรืออะไรที่ไกอามันบอกว่ามันหาสัญญาณไม่เจอป่ะใช่ก็คือโดนน่าจะโดนเซนิตเอาไปแล้วโอ้สวยไกอาลูกมึงโดนฮิวไปแล้ว No. Damn it. Well, it's better than nothing. ที่เหลือคือไหม้หมดแล้วโยนเนี่ยลูกกลมๆนั่น I need to get the weapon fragment to Gaia to analyze. If we can replicate it, maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. เดี๋ยวคุยกับไกอาแล้วค่อยจบครับร้านนี้พอเข้าในเรื่องตรงนี้ไม่งงจริง Where's our guest? We're in the maintenance corridor below the control room. Okay. So the old ones painted their faces with something called makeup. Aloy, you're back. Yeah, I'm just checking up on how everyone's doing. You mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? รู้นี่ Varl said she may be able to help us in our mission, though. Maybe. You said you met Beta? Varl mentioned she was hurt. I thought I'd offer her an extract to soothe the pain. That was kind of you. I just hope she doesn't plan on staying burrowed down there like that. She looks like she's barely seen the light of day as it is. เอลอยเวอร์ชันเก็บตัวโดนกักขัง I've been studying Gaia's seedlings, the subfunctions. I wanted to understand why คุณเนี่ยบอกว่าเอลูเทียอีกหนึ่งที่โดนเอาไป ใช่เอลูเทียแล้วตอนแรกที่สัญญาณ LS คือเอลูเทียไหมอ่ะใช่ป่ะที่ส่งสัญญาณมา Our land gods included. In a way, the Utaru owe Hephaestus our whole way of life, as well as our current troubles. That's why we have to make Gaia. วันสุดท้ายว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเราสมมติว่ามีโอกาสไปเก็บฮิฟิสทัสมาแผนของโคทาโร่ It's hard to imagine that machines like stone could heal the skies. I used to be terrified of them as a child. โคทาโร่แบบฟูอาร์เมอร์โคทาโร่ Everything Gaia creates has a purpose, no? คือถ้าเล่นภาคแรกมาใครเล่นภาคแรกมาคงจินตนาการไม่ออกหรอกมั้งว่าภาค2จะมาได้ถึงขนาดนี้มันเนื้อเรื่องมันกระโดดมาไวไปนะ I need to get going. May the land bloom in your steps. เชียร์โคทาโร่หน่อยเถอะเพราะอีก2คนน่าจะอยู่ข้างล่างอ้าวเอเลนอยู่นี่ Errand? ไม่รู้ชิว
Oh, yeah. I mean, why wouldn't I be? Because there's two of me now. There's two of you now. At least you seem to be handling it okay. I wouldn't say that exactly, but I'm trying. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. No use crowding someone when they're in a state. ก็จริง What you reading next? I saw Gaia added something to the archives about metal rods being used to harness lightning during storms. Guy reminded me of a cousin of mine. Thought he could trap lightning if he covered himself in Stormbird plates. ปาก่อนยากมึง Tallest mountain in the claim to prove it. It ended like a lot of Oseram things do. With a spark and a boom. ลาก่อนญาติมึง จบด้วยประกายไฟและการระเบิด ญาติมึงตัวจุยอะ What are you working on? How's your focus? I'm still figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me... Those two lovebirds over there. Just all the little symbols. They give me a headache. But I'll get up to speed. I promise. เข้าใจนะก็รู้ว่าตัวเองหัวทึบแต่ก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วง Don't go causing too much trouble. แม่งเจ๋งนะคือน้อยคนที่แม่งจะยอมทำเพื่อนถ้าต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อช่วยก็คือขึ้นไปหาไกอากับลงไปหาเบต้าใช่ไหมคุยกับวาแล้วล่างโคลนก่อนก็ต้องลงล่างโคทาโร่ล่ะนี่ Where'd Katalo go? The old ones painted their faces with something called makeup, like the card show. Why? That beats me. It probably meant something to them, as it does to my people and the Tanakh. I just think my face says it all as is. That's all. That พวก it กูแค่ does. แต่งหน้าน่ะพวกกูแค่แต่งหน้า อย่างนะมึง โดนคนรุ่นใหม่สงสัย เย้ย ปะโป้ย ไอพวกปะโป้ย ปะโป้ยสงสัยในตัวมึง โคตรแย่ The door's unlocked now. เนี่ยอยู่ในนี้ต้องมาท What was this room for? This was intended to be a ำห้องสันท recreation นาการ for control center operatives. I have repurposed the โอ้ displays to track Regala's activity in the region. ติดตามการเคลื่อนไหวของเลกาล่า Rebel camps laid out as visions. เนี่ยเด็กตั้งใจเรียนรู้ อันนี้นี่มันต้องบอกว่าอะไรนะแม่งกลายเป็นวอร์รูม ไม่ธรรมดา กูว่านี่ไม่ใช่ห้องสันทนาการแล้ว But I must ask, the woman Varl and Aaron brought in, she's related to you. It's hard to explain. She's more of a copy. Good. If she's anything like you, we've just gained reinforcements. ไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องทำความเข้าใจให้มันยุ่งยากถ้าเหมือนมึงโอเคไม่เก่ง I heard my friend Talana came by the base. Did you get a chance to meet her? ไม่ได้นะมึงโคทาโร่ A bold woman going into Tanakh territory with that ไม่ได้ตัวนั้นไม่ได้ผ่านการฝึกแบบกู Don't shoot her on sight. She'll be careful. She's just looking for someone who might need her help. Whoever it is, they better be worth dying ในบอ for. บอกใช่ภาคแรกนี่จินตนาการไม่ออกจริงว่าจะต้องมาเจอพวกคนลอยได้พวกนี้นะ เสียสละเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ He fought well กลาย against เป็นนัก Varl's วางแผน troops และผู้บัญชาการลบได้เลย You're as skilled as the two of you. I'm not exactly one of them. But anyway, the Nora can hold their own. They managed to push the Karja from their lands. I thought my tribe was the only one to have done that. เหมือน Impressive. เด็กเรียนรู้ประวัติศาสตร์อะโคทาโร่แม่งชาวนอร่าเก่งไหมก็ขับไล่คาจาได้ โอ้ I've been งั้นแปลว่าเราเก่ง watching เหมือนกัน holograms of your first fight with the Zenith Spectres. They are faster and more agile than any machines I've faced before. How many do the Zeniths have?
I'm not sure. Probably a lot. I would not wish to face them en masse. I'm with you there. คือถ้าเกิดว่าต้องเจอขนาดนั้นนะมึงก็ต้องอยู่กับกูแหละ Getting ether out of the grove made for quite a spectacle. One that showed the entire tribe that Hikaru's mission for peace is the correct path, for it is now blessed by the Ten themselves. กู ไปขึ้นของเป็นนักอ๋อไม่มี น่าจะ I need to go. On your way then. เฮ้ยโคทาโร่นี่แม่งเจ๋งนะ คือเหมือนเราเพิ่งไปสู้กับไอ้แก๊งนั้นเมื่อกี้เองป่ะ เก็บข้อมูลแล้ว โคทาโร่คือบอกว่านั่งดูแล้วนะ แล้วแบบแม่งเร็วกว่าแบบเฮ้ย So we could talk? As long as you deem necessary. มันเจ๋งอะเจ๋ง I have to get going. Carry on. ในขณะที่คนอื่นยังแบบเปิดไฟล์เอกสารเพื่อแบบทำความเข้าใจอันนี้คือแบบเช็คเรื่องอะไรนะ โคทาโร่บอกกูดูวิดีโอ โคทาโร่บอกเลยกูเช็ครีเพย์แล้วการต่อสู้ของมึง ตามเมื่อกี้มึงเล่นกากมึงเล่นไม่ค่อยโดนนะ ความแบบนะ Aloy, glad you made it back okay. She panicked after waking up and stumbled down here. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Is there anything that can help? Do you have a focus to spare? It's primitive, but I can make it work. Yeah. มันเก่ามาก มึงบูบี้ปาโป้ยของพวกกูเหรอ Booting up. So, Aloy, I suppose you want information. About you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start at the beginning. I'm guessing they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't. How can they still be alive? They don't even look. What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you? Does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, all so that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. make sense เลยถ้าโลกนี้โดนทำให้พัง พวกเซนิสกลับมาก็คือแค่รีเซ็ตเดี๋ยวนะอ่านของเบียร์ตานีก่อนนี่มันโคลนที่อัจฉริยะแบบโซเวตเอามาตากกันแล้วไงนาโนแมชชีนเลยนะคุณได้บอกว่าสมเป็นขุนพลสู้ศึกอันนี้เรียนรู้เฉพาะกันสู้โดยเฉพาะเลย That's what Guy and I concluded too. But why? เคลียร์แล้วเคลม Just to take over. When they took me on missions with them, I saw how they butchered the tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I
concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? Who thinks like that? Well, without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. แสดงว่าเรื่องของเฮดีในภาคแรกกับพวกเซนิสรู้แล้ว So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise. เพราะว่ามันมี something มันมีอะไรที่ activate ให้ไกอารีบูตแล้วก็ทำให้เกิดเป็นไอ้นี่ใช่ป่ะเฮดีได้นี่ออกมาใช่ป่ะก็คือเดาใช่ป่ะว่าเราไม่ได้เล่นในเรื่องภาคแรกแต่พอจะเดาได้ว่าอะไรที่มันต้องสิ้นหวังมากๆไกอาก็เลยเลือกทางเรื่องสุดท้ายคือการปล่อยเฮดีสแล้วก็สร้างเอลิซาเบธโซแบกก็คือเอ็ดลอยขึ้นมาเพียงแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกเซนิตอ่ะก็คือสร้างเบต้าขึ้นมาเหมือนกันระหว่างที่เดินทางมาโลกต้องบอกว่าไม่เดินทางคิดว่าจริงๆต้องมอนิเตอร์อยู่น่าจะมอนิเตอร์อยู่ So we're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end, they always do what he says. Eric, he's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. คนมีตังค์นิสัยเสียนี่เองค่ะ You mentioned the Zenith set up a base here on Earth. Where is it? Off the coast, I think. Off the coast. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit. Infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met? I'm not sure. Divide and I conquer. suppose there must be more of them in the base. คือแบ่งแยกแล้วปกครองเลย There could be more of them out in space, other survivors of the colony. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an extrasolar object or a cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Zeniths never told you any details. They said the only thing that mattered was that they survived. First Earth, 1,000 years ago, and then Sirius. Guess they survived old age too. พูดง่ายๆออกไปดาวอื่นแล้วก็ไม่รอด How did you escape the Zeniths? Before the Hades Proving Lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run, I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you. And I thought that maybe you could help me. So when the Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Eluthia. สมเป็นร่างโคลนของอลิซาเบธ Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. But
Bane is dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eleuthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eleuthia faster if I had it with me, and they believed me. เบต้านี่มัน Well done. เอลิซาเบธ ต้องบอกว่า ตอนที่คิดอยู่ในกลุ่มเนี่ย เรามีคนที่แบบศึกษาข้อมูลแล้วมีคนวางแผนการลบแล้วมีหน่วยก้านแล้ว เรากำลังขาดช่างมึงมาถูกทางมึงมาถูกทางพอดีเนี่ยแต่นี่คนหนึ่งโตแบบปลูกถ่ายความรู้อีกคนโตธรรมชาตินะ โตแบบขโมย An updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database before Ted Farrow purged it. The Zeniths have a copy, so it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge just out of reach must have been frustrating. All right, I think that's enough for now. Do you want to come upstairs, or... So how long? You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaia's powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Gaia's still figuring out how to capture it. It's not confined to a single... To a single location! Of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now! Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey. Calm down. You're here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. ขอบคุณสำหรับการ follow ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ See if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. ก็หวังมากอะถ้าอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเลวร้ายเลยอะ How'd it go? Her injury's not that bad. คือคีย์เวิร์ดที่สำคัญมากคือบอกว่ามันไม่ไหวหรอกพวกคุณแม่งล้าหลังเกินไปอ่ะ you are too far behind อ่ะคือแบบ I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. เป็นเอลอยเครียดแล้วล่ะ เครียดดิ ประโยคเมื่อกี้แต่กูเป็นเบต้านี่กูกรีดร้อง It sounds very lonely, if you ask me. Hey, you and Aaron okay? Nothing some rest can't take care of. Are you okay? This beta thing, it's a lot. Even for you. Just trying to take it one step at a time. Fair enough. If you need anything, just let me know. How's everyone dealing with beta? I tried explaining what a clone is to Aaron.
he was totally lost. Then Zoe said something about 2 trees coming from 1 seed. That seemed to help a bit. ต้องอธิบายเป็นภาพ I see everyone settling in. Zoe's planning on bringing all kinds of plants in here. Says a home should always spring with life anew. I asked Aaron to help find some. I think he'd rather stick his head into a snap mall. Still, it's not a bad idea. ให้กูไปเก็บผักกูบวกไก่เคดีกว่า It's good to see you and Zoe enjoying yourselves. We're learning a lot. I've actually been looking through the data to find ideas for a gift, and to thank her for helping me study the glyphs. Something from the old world that she's never seen before. Instead, I found out they gave each other stuffed animals. If you ask me, stuffing a dead animal with anything, really, doesn't sound like a good ไม่ time. นั่นเขาเรียกตุ๊กตาไอเวน Find something else. สตัฟแอนิมอลไงมันใช้คำว่าสตัฟแอนิมอล คือพอแปลเป็นไทยจะงงแต่ถ้าเกิดแบบบอกว่าเป็น stuff animal อ่ะคือส่วนใหญ่จะรู้ว่ามันเป็นตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆที่ยัดนุ่นผ้าที่ยัดนุ่น stuff animal ให้เราเบิก โอ้โหเนี่ยตอนนี้เข้าใจความรู้สึกเบต้ากันสินะเข้าใจเลยพี่ คือเอาจริงๆเกมแปลไทยมาดีแล้วแต่เราต้องฟังด้วยฟังควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำศัพท์หรือว่าเป็นเรื่องของแนวหลอกที่ตัวละครพูดซากสัตว์ให้แก่กันแม่งเลยเพียตอนนี้สตัฟแอนิมอลเดี๋ยวนะคุณเอ็กบอสคือจริงๆพูดกันอยู่ว่าจะกลับไปเล่นภาคแรกไม่ต้องอธิบายมาหมดก็ได้ไม่ต้องสปอยอะไรเกี่ยวกับภาคแรกมากครับเดี๋ยวไปหาเล่นเองเพราะจริงๆคือแปลได้ Aloy, I see we have a new guest. So now คือหน้าไก่อาแบบ origin of the transmission. เห็นไก่อานี่ทีไรคุณก็คือกัปตันแพนเน็ตทุกทีมากเลย Also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zeniths. A moment, I will scan it. Complete. By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon is highly advanced, comparable to Zenith technology, but not how it worked. ตัวไกอาปัจจุบันนี้ก็ถือว่าล้าหลังนะ It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Based on your data on him, that is my conclusion. เป็นอย่างที่เราคิดจริงด้วย He's not gonna cooperate with us. Well, it was worth a shot. But that's not all. The Zeniths got Aletheia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The 2 remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. One problem at a time. Well, I guess I better get back out there. I wish you luck on your search. Right. แล้วข้อมูลที่ได้มาอีกฟุตนึงเนี่ยจิ้มน่าจะจิ้มได้ป่ะ Simon's weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. But I can't let... I'm back, Gaia. Hello, Aloy. What would you like to discuss? What can you tell me about Demeter? Demeter sows, fertilizes, and tends to plant life. So once I bring it back, all the blight out there will start to get better. While permanent restoration requires the abilities of Hephaestus, I may be able to improve conditions in the region for a while. However, a word of warning. Like Ether and Poseidon, Demeter's response to my query was highly irregular. Alone and frightened,
It may have taken measures to assure its security. Okay, I'll keep my guard up. มันคือ AI ที่มีความรู้สึกนึกคิดอะนะมันก็เลยเป็นฟีลว่าแบบ You mentioned that the superstorms have subsided. Is that ether at work? Yes. Thanks to ether's capabilities, weather patterns in the local region should mostly stabilize for the time being. That'll be a relief for the Tanakh. One of their villages is still recovering after a mudslide caused the whole place to flood. I will continue to stabilize the atmosphere for as long as I can. Why did Ether take up residence in an ancient war museum? As with the other subordinate functions, Ether needed to install itself on a processor with adequate storage and power. One in the museum appears to be given that the holographic displays were still active. So Ether was assured it could stay for as long as it needed to. Correct. Though it is curious that it chose a place surrounded with the ancient ruins of aircraft. Maybe it also felt at home there. จริงๆแล้วไอ้อะไรนะโฮโลแกรมไม่ได้ทำงานผิดปกติอิมิเตอร์แค่คุณต้องใช้พลังงาน ether What can you tell me about them? Artemis rewilded the earth with a variety of animal species. Eleuthia was responsible for gestating, nurturing, and acculturing a new generation of human beings. Apollo was tasked with preserving, organizing, and disseminating vast archives of human knowledge and cultural achievements. Unfortunately, all archived Apollo data was purged on the 2nd of February, 2066, by order of Ted Farrow. Farrow, huh? I really hate that guy. Understandable. He appears to have been pathologically narcissistic, impulsive, and unstable. Impulsive and unstable. All three of the missing functions have already served their purpose, or were prevented from doing so. Do you still need them? Restoring their remaining elements would increase my heuristic processing density, empowering my overall function. คือต้องใช้แหละแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวสำคัญสำหรับตอนนี้ก็เข้าใจได้อยู่นะ I guess our best shot at recovering them is by taking over the Zenith base. But we'll need Hephaestus and a bunch of combat machines to do that. Correct. กลายเป็นสงครามแบบผู้มีระยะ So เนี่ยตอนนี้หนูกลัวหนูถูกทิ้งสินะหนังดีมิเตอร์ตอนนี้ Organic and chemical composition of water resources. Once it is restored to me, I may be able to improve conditions in the regional watershed. But I must warn you, like the others, Poseidon is lost and frightened. It may have taken measures to protect itself. I'll be careful. เอาจริงนะแบบว่า once Hephaestus พา has เซนิ been ที่เอาไป recovered แต่ละ and ตัว you'll คือมึง regain ไม่ the ได้เอาตัวหลัก capacity ไป to เลยนะ mass produce machines at cauldrons around the เพราะ world. ว่ามันน่าถ้ามองในแง่ความสำคัญของปาเซนิตอะปาเซนิตไม่ได้ต้องการที่จะกู้คืนอะไรบนโลกไงแค่เอาไปประคองตัวพวกมันเองเพราะงั้นคือความรู้สำคัญกว่าพูดง่ายๆคือเซนิตเอาความรู้ไปแล้วก็ทิ้งพวกธรรมชาติที่เลยไว้ข้างล่างนี่ necessary steps to preserve life on Earth, human life above all. So yes, once I have been empowered with the capacities of Hephaestus, I could design, build, and command such an army. Given the nature of the far zenith threat, doing so may be our only option. I must admit, however, that I have misgivings about using such technology to kill, no matter how aggressive the enemy. เป็นไกอาที่กล้าที่จะจัดการสั่งการเลยเหมือนกันนะคือถ้ามันเหลือตัวเลือกเดียวแต่มันก็คือ AI อะนะเหลือตัวเลือกเดียวแล้วถ้าจะฆ่าก็ต้องฆ่าเซนิตไม่ว่ากันพรุ่งนี้แล้วกัน I should be going. Goodbye, Aloy. มีเรื่องให้เราต้องปฏิบัติต่อเยอะครับแต่ว่า Drones reconnected now.
ฟีลลิ่งเรื่องแบ็คกราวด์ให้ไกอาเหรอโดนไงอ๋อเขาเป็นโดสองตัวที่เราไปเจอปะใช่ใช่ไกอาถึงจะชมว่าเลือกได้ดีอ้าวไม่ชมกูแล้วเหรอนี่ไงตัวที่เราดึงลงมาจากเก็บโมดูลมัน Hey Gaia. Hello, Aloy. I'll be off. Farewell. ไงไกอาว่าไงเอลอยมีเรื่องจะคุยเหรอไม่มีไปละไกอาก็คงเอลอยแจกัน I know. That makes you want to punch something. More like someone. Well, you're the one that helped me find it. People make mistakes. ไม่เงยไอ้แวนเปิดเพลงเสียงดังด้วยนะ There is something I'd like to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. You said you wanted to talk about the land gods? I think there's a way to heal them so that they'll once again provide Plainsong with grain. Gaia gave me a set of instructions. She called it reboot. Code reboot. If we deliver it to the land gods, their derangement will end. That's great. Maybe. There are thorns on the path. Unless the code is given by Hephaestus, the land gods will reject it. Gaia showed me a way around this. We need components called control cores from machines made by Hephaestus. Machines similar to the land gods. You mean Grimhorns? Like the one we fought in the repair bay? Yes. Gaia helped me locate 2 of them out west. So, kill the machines, get the control cores, then use them to adapt the reboot code into something the land gods want. If all goes well. But taking down 2 Grimhorns won't be easy. We'll do it together. Bless you, Aloy. I'll send you the location of the machines. เปิดแล้วฝัน I'll ข้า let ว you know when I get close to those Grimhorns. หิวเลือด If we can get ไม่ the ฝันแล้ว control ข้าว cores, ไล่ we can ข้าว begin วัวดีกว่า killing the land gods. ดิคาโร่ล่ะ น่าจะอยู่ที่ห้องไอ้นี่อย่างเดียวแล้วล่ะลักษณะเนี้ยวอลรูมนี่ไงเนี่ยคือถ้า เอาจริงกลายเป็นว่าไอเนี่ยโคทาโร่นี่คือแบบ Vegetarians. ทุ่มสุดจริงๆนะ From what I'm reading, all the old ones wanted to eat was this stuff called chocolate. พวกมึงสิ่งที่พวกมึงคุยกันเนี่ยพวกมึงเสียดสีได้เลวร้ายมากเลยนะกูไม่น่าส่งอารยะทำให้พวกปาโป้ยเลยเนี่ยตอนนี้พอมีอารยะไม่ก็คิดกันแต่เรื่องฆ่าฟันน่ะแล้วหัวเราะมาคุณเลยบอกว่าที่อะไรนะที่นี่เขาใช้ควายเหล็กของจริงแล้วหัวเราะมาเป็นเอลอยกูจะพูดจริงๆนะกูไม่น่าให้พวกมึงมีอารยะเลยว่ะพวกมึงแม่งเลวร้าย
ระเบิดควันเนี่ยผมมั่นใจว่าของดีคือใช้มันน่าจะเป็นของที่ใช้แล้ววิ่งสเตลได้คุณเลยว่ามีคนจริงจังอยู่2 คนคือโซกับโพทันโร่เนี่ยแหละจริงๆวาวก็จริงจังนะวาวก็จริงจังแต่ว่าไอ and sea cows, but they didn't look the same. คนยุคเก่ามีแมวแล้วก็มีแมวน้ำด้วยเอเลนเฟสหลอกแม่งเยอะว่ะบินครั้งแรกคืออะไรวะเควสในนั่นไงที่มันขึ้นไปเกาะนกขึ้นไปแล้วนกก็ยังบินอยู่ตรงนั้นแต่อีนั่นมันหายไปอ่ะเคยทำพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวหากองไฟก่อนมึงอยู่นี่เองอะไรอีกกูหวาดกลัวทุกครั้งกับการเรียนรู้ของพวกมึงแล้วเนี่ยให้แต่ละคนจะบอกแต่ละคนว่ายังไงแต่ละตัวนั่นเป็นการตั้งคำถามของกูแล้วว่าแบบพวกมึงคิดถูกไหมเนี่ยที่ให้พวกมึงเรียนรู้Going downกูคิดถูกคิดผิดที่แบบให้อารยะกับพวกมึงได้มา4เลยเหรอได้มา1แต่กระดูกได้1มีข่าวลืออะไรเล่าอีกครับ I see you, champion. Sit, please. If you walk by, you'll miss out on a good trade. I see. I was scouting northwest of here, near the village of Saltbite. There's a place there where the ground is made of metal. Don't know what it means, but it can't be good. ขอบคุณ Be wary. Appreciate น่าจะเป็นคอร์ดรอน ใช่ว่าผมควรจะไล่เก็บคอร์ดอนนะว่าเรามาไล่เก็บเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า ดีค่ะมันสติ๊กระเบิดจู่โจมเครื่องยิงหอกขยี้หัวใจชื่อบางทีแบบกูอยากเห็นหน้าคนคิดอะธนูพรานเชื่อเฉือนรถบัตเตอร์พายุน้ำแข็งอันเนี้ยไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าน่าใช้แต่ชาร์จโลหะไม่พอแล้วก็หาเราขายได้เปล่าขายแม่งดิใช่เดี๋ยวลองดูว่าของที่เรามีเราขายอะไรได้บ้างมี250ก้อนหรือปะหรือมีเท่าไหร่มีแค่6ก้อนไหนทองมี5ทองมี5มีในกล่องอีกนี่ดูที่แต่ละอย่างกุญแจเนื้อสัตว์ที่ติดโรคเอาไหมเอาไปเถอะพยากรณ์นักเกตสำคัญเราไม่เอาอันนี้ก็คือพวกของที่ขายได้พูดง่ายๆคือถ้ากูขายก็รวยมาตั้งนานแล้วใช่แต่ว่าแก๊งหัวใจราคาแพงจำได้ที่มันเคยพูดพวกนี้ไม่ขาย
ไม่ได้ใช้ใส่ไปก่อน There might be a cauldron. And where there's a cauldron, there's machine overrides. โบบัสเตอร์เป็นอาวุธที่ทรงพลังและสามารถยิงโปรเจกไทล์ได้อย่างรวดเร็วกด R2 ค้างเพื่อชาร์จอาวุธให้กราดยิงได้อย่างแม่นยำและต่อเนื่องมากขึ้นคุณต้องรีโหลดโบว์บลัสเตอร์เองคือโบว์บลัสเตอร์นี่แบบมีพลาสมาด้วย ชอบสถานะสีม่วงใช่ปะโอเคพรุ่งนี้มีของเล่นแล้วอารยธรรมนั่นแหละอารยธรรมเข้าถึงอีป้องแล้วไม่กูถึงทนใช้ทั้งโง่นี่มัน No nonsense, just trade. เอาล่ะคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามพอลชาแนลนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมมีงานก็คงไลฟ์ดึกคงดึกแหละแต่ก็คงจะเป็นไลฟ์แบบฟาร์มหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะงั้นก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าตรงนี้คือแบบเริ่มที่จะพอมีงานเข้ามาบ้างนะครับก็จะเป็นเอาเป็นว่าวันไหนที่ผมมีงานผมก็จะไลฟ์ดึกแหละนะครับเพราะงั้นขอแจ้งไว้ก่อนพรุ่งนี้คือมีงานแน่นอนเพราะว่างานแข่ง ROV ที่แบบผมเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับมันก็เริ่ม 4 โมงเย็นก็คิดว่ากว่าแมตช์จะเสร็จกว่าผมจะเดินทางจากวงสว่างกลับมาที่บางปูนะครับมันก็น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงบวกลบนะครับก็ลองคิดว่าถ้างานเสร็จสัก1 ทุ่มกว่าผมจะถึงบ้านก็3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็อาจจะเลทหน่อยก็ต้องขออภัยคือมั่นใจว่าเลทแน่นอนแต่ว่ามาไลฟ์นะเพราะงั้นก็เพื่อตอนนี้ออกไปนอนมีงานดีแล้วครับผมเพราะงั้นโอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้ฮะสำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนกับคำพูดที่ท้ายเดิมๆว่าบรีขอบคุณค่ะทุกคนร้อนได้พูดว่ารักทุกคนนะคะขอบคุณมากครับขอบคุณนะคะคุณเคนบอกบายครับบายจ้า